An hmaban ṭuantu a sawmkher kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an ngil chia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zuan thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu Thantlang lak ṭhannak project Tilim operation ah thinlung ruahnak thazaang ai tel ve mi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi February thla ni 15 kum thong hnih kum 20 le kum thum a si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin lalnak bia kan chim hmasa. Kan theih cio bantukin Thantlang i i kahdohnak hi an i 48 nak a si cang. I ni 48 chung kan ralkap hna ralram ah um in Kawlram chanhchuah dingin an nunnak an i thap, an nunnak an i tar ko. Thantlang khua atu hi Thantlang a min bantukin Thlankhur tlang ah Thlantlang taktak ah a dir i kan ralkap hna mipi nih thazaang kan pek hna lo i kan chanhchuah khawh hna lo a si a si ahcun annih cu a thi cia in nunnak thap cia in a kalmi kan si caah ti a si i cucaah kan ralkap hna an nunnak chanh kan duh hna Kawlram chanh kan duh hna taktak ko a si ahcun ka kanmah Vaurong team zong tihin zanchiar te hi rua hin ka Vaurong tlang ah kan rak ṭhu peng ve i maika hmangin thazaang peknak kan tampi zong bia kan chim. A bik in herh cemmi cu an herh cemmi thil an thilri hei pek chan i thil cun kan ralhrang hna doh khawhnak tei khawhnak i ṭan rak lak kha a si i kan theih cio bantukin atu ah kan ralhrang hna nih policy thar, upadi thar, nawl thar an van chuah lengmang i an biuha an strategy zong hi an van thlen lengmang i atu hoi hna cu kan van theih cuahmah mi ah hin phundang ngai in lo hmathar domh an i tim, hmathar lak an i tim i kanmah li kap zong fak deuh in rak i ralrin ve, rak i timhlamh ve kha kan hau i mipi lei kap hi kan daithlan sual a si i cu hlan nakin kan tha kan dorh deuh sual a si si ahcun kan dirhmun hi a ṭha lei a panh kho ding kan si lo. Cucaah cun kan ban tha rengh hna usih, kan thinlung thazaang rengh hna usih, kan hacang rial bu in biatak tein kan biar tung rek in Kawlram chanchuahnak hnga ding ah hin kan kan lak cuahmah rih a hau ko. Ni 48 chung kan ralkap hna ralram ah an um i hi nih hin langhtermi cu kan khua kan ram kan ningpi hin ralram ah kan um timi lungput kan put a hau. Ralram ah ka lung, lung ka um ve timi bantukin khua kan ruah cu cun kan dothlennak ah hin rian kan ṭuanmi rian kan ṭuan lo karlak paohpaoh cu kan dothlennak kan thinlung kan chiah awk a si. Cuticun kan i tel cio a hau ti kha hika kan dirhmun ti lio kan background kha ka van chim ta duh. Tuzan ah hin hika hin Thantlang GTRO lei a lang in biatak tein a thazaang a rak pe ve mi Australia lei in le US lei in GTRO supporter taktak a simi support hiti a rak dirkamtu le hin commando an um ve. I tuzan i kan hawi le hna i supporter le hin commando level bak in rak rak dirkamh ve mi hna an si i tulio kan dothlennak a bik in Thantlang hrawnghrang operation ca hin cun bochan ngaingai mi an si hna. Kan caan kha sunglawi tein man nei te kan i hmang hna lai i share tuah in siseh, view zong siseh, cun star pek in siseh, a bik in chawva thazaang kut samh hin thazaang chuah ṭualmal ko hna usih, von in hnek ko hna usih, kan tangka bawm, kan bank account van i hnin pah ding tiang khan kan cawl a hau ko ti kha van chim ka van duh. Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh cang. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzaan zong caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah caan ṭha kan petu Pathian amin ka thangṭhat. Rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Zan fate hika hmunhma ah kan i tong hna. Kan mui kan i hmu hna lo nain mi tampi thinlung in aa thei hngal dihmi lawngte miphun caah hmunkhat te ah rian a ṭuanṭi lawngte kan si. Kan i lawm taktak. Tuzaan hi hika a rak ṭhumi hna hi GTRO lei in ka Pu Siang Hu hi US ah ummi si atu Dr. Bawi Uk i a nau a si. Cun hika hin Pu Kap Za Pum si Pa Kap tiah kan van auh lai i keimah he hin cun lamhlat tuk kan um caah cutluk in a dirhmun kha ka van thei lo i amah tu nih van chim ve te van chim ve te lai i hlasak thiam a si. Asinain tuzaan hi GTRO lei in hika hmunhma a rak ṭhutmi a si caah tuzaan hi hla a kan sakpiak khawh lai lo ti kha mipi kha hawi hlan ah ka van in thanh ta hna. Hi zan dang tuah hlasa dingin kan van sawm ṭhan te lai i cu ahcun timhtuahnak ngei tein hika hmunhma a rak kan ṭhutpi ṭhan te lai. Mi tampi nih a aw a hlasak ngaih a duhmi nan duhmi a si caah khan tuzaan hi a rak ṭhut tikah ziah dah hla a kan sakpiak lo timi kha nan ruah sual lai caah khan kha kha a dirhmun kha ka van chim ta duhmi si. Kan i lawm taktak. Hika Bawi Bik pa hi chun he zan he ti awk in kan miphun dothlennak aa thawknak nihin ni tiang phone hi keimah nih cun ka hmu lo nain phone hi pahnih aa tlaih ti si. Phone hi pahnih aa tlaih i phone pahnih a chawnh pah hin an nu nih hin a van rak tawn ti si. I pathum voi khat chawnh ah pathum a chawnh khawh tinak si ti. Kehlei in a khawn pakhat, orhlei in a khawn pakhat, a ka in an nu chawnh. Cu ahcun Sushi dawr i a rianṭuanmi pawl kha van chimh pah kha hau rih hoi. I voi khat chawnh ah hin hmun li in a chawnh ti tluk khing ka si. Ka hei chim duhmi cu a cawl taktakmi pa, a lamkip in a ṭang taktakmi pa a si ti kha van chim hmasa ka duh. Tuzaan ah hika hmunhma rak ṭhut tikah tampi kan i lawm. I kan dothlennak ah vaurawng dirhmun in a hramthok in he chet tiah a rak cawlcang lengmang mi kha a si. Tuzaan hika hmunhma tu hon langh khawh lonak hi caan sau deuh ti tu hon si. Kan i lawm taktak. Asiahcun mipi le tuzaan ah kan khuallian hna donnak caah kan Morning Star nih hla a van kan sakpiak lai i cucun bia i ruahnak lei ah caan kan thok lai. Hello, pumoi kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Sang Chin Cang Lai timi hla si lai. Semnak Lairam ka chuan zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zo nai rem mi mit na hla Pathian kut ne aa dawh ka ti sermi thilnung vialte hna nih khuacaan an rel maw kan Lairam lung a leng e khuacaan kip ah sermi ramsa va phun tling nih an nawzai rem te cu chuah in khuacuan an lawm fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam hi tluk a nuam. Khuachin tluang kipi sun dingin na par kan ngang e maw Lairam. Fim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Huam chialmal in kheingawn tlang nun rual in ti nga lungtum tawn kha an kop cio he tlang cung ke thei hrawng tawn hna maw thinlung khatin iang hlei na par ko maw Lairam zei in thleng siang lai lo Lairam. Lairam fadawt hna lungrual in semnak kan Lairam te ahhin ti chung a leng no hngawng a bang leng ṭi in ram ṭha chuah u law Jerusalem kan rem cang lai. Thilfim leng le valrual hna nih hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan hau khi lai khuachin tluang kipi sun dingin na par kan ngang e maw Lairam. Fim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong zai in. Fim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong zai in. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk ve Biakku. Zingka thawhpak i mipi le kan khuallian hna donnak i hla na van sakmi hi na van ṭhatnak pakhat cu a hram thok tein Morning Star kan in ti donnak paoh kha nangmah nih ṭuanvo na rak lakmi hi hihi tuanbia na ṭialmi pakhat si caah hin na van ṭha khun mu na van ṭha taktak. Hoi hlan te ah donnak ah kan vaurawng tuanbia a dih tik zongah hin mah khakha thoknak paw hla kan sakpiaktu ti khan na min kha tang te lai. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Asiah cun tu caan ah Thantlang tilim operation kan ti lengmang mi cu nihin ni tiang ei kah cuahmah cu a si. Hopo nih nan theih kut nan kut tampi nan rak samh cang. A samh rih lomi zong nan um a si ahcun siaherhnak fakpi ngei kho dingin nan thinlung kha biakhiahnak tuah u law nan kut rak samh ko u. A biapi taktak. Aa nolhmi zong tampi nan um. Kan i lawm. Asin tuzaan hi hika ah hin Pu Siang Hu ka van sawm hmasa lai i tilim operation kong he kum hnih chung dothlennak kan kalnak kong he pehtlai in tilim operation atu cu kan kal cuahmah kan luh cuahmah lio a si tikah amah nih a siaherhmi kan mipi sinah chim a duhmi kha zalong tein chimnak caan kan van pek lai i nih hi tuzaan ah hin hal ding tete zong tampi kan nei lai. Caan kan nei ahcun biahalnak le bialehnak zong in caan kan hmang lai. Amah a dih khawh in Australia lei i kan rianṭuan ṭi hawi Pu Kap Za Pum kan van sawm ṭhan ve te lai. Asiahcun Pu Siang Hu nangmah caan van siseh law zalong tein caan na hmang kho. Hei kha sile hmasabik ah tu bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah Vaurawng team atu tiang kal khawhnak thazaang a caan ah zawtfahnak lakah sihmanhsehlaw ṭhawng ngai in a dirter khotu hna Pathian cung le nan cungah khan lunglawmhnak van chim ka duh. Pathumnak, mipi vialte atu dothlennak ah ai telmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Mah kha pathum. Siselaw kei hi an khual zong khan ka si lo. Zeidah Vaurawng ah hin a hramthok te CDF defend CDM defend ah khan tikhan kan rak thok hna le kha lio kha khawh khan kei kha ka dawi hna a chung vanzang tlang in khuahring tlang in atu ti mit hrawnghrang ah khan kei kha kai zi ve phone chawnh le ah cun hika ah khan vaurawng van thut ah khan caan tampi van pek hau. Keimah lila zong nih rak um ve ning le tiang ka ṭhu kho la ti hi kai check le ka ruat bak lo. A si kho lomi dirhmun ah atu vaurawng a ṭhu pengmi vialte le hika hin kei ka van um ti lo hnu ah kan fanau le hna kan tar le hna tampi vaurawng nih vaurawng ah thazaang nan van chuah. Mah hi Pathian thluachuah kan ram himte kan ven khawhnak ding si timi thluachuah ah ka van rel tikah hin tuzan hna dam tein ka van ṭhut khawh ve tikah hin a hleice in Pathian cung le mipi vaurawng dihlak cungah kai lawm timi te kha van chim ta ka duh. Le Thantlang GTRO dirhmun in siseh kei kha committee ngaingai ah khin ka um lo. Le atu i Australia lei i kan naupa tu nih khan van chim te lai i dothlennak kong tu cu Pi Mawi he hin a hramthok tein Vanzang tlang, Khuahring tlang atu i Lahva kuang an i dawi hrawnghrang ah hin thonghrolh kuan kan neih lo lio ah hin kuan nga kuan hra ti chan in tikhan thingtlang vialte a culmi kan si. Kei kha tikhin tu tiang kha khitelei ah khin kei kai a chunglei ah khin ka um ve. Le kan dothlennak mipi kan tha a ba tuk sual maw timi zawn te kha pakhatnak ah van in hal hna i zeidah kan dirhmun timi zawn te kha tawi tein van langhter ka duh. Thonghrolh i kan rak dawi lio ah khan Lahva kuang ah khan Sopum i ralkap sawm ah an chiah hna i Parawn in tlangpi in Khuahring tlang he Vanzang tlang he kan dawi hna lio ah khan Zen thong pali panga in Lahva kuang le kuangpi ah rak zuan si. Tikhan rak kham si. Kha lio ah khan phone zong hi a rak ṭha lo. Le mipi kan ṭan tikah mipi nih dawtnak he ral kan doh mi nih hin cucu kan ṭhawnnak bik kha rak si ko. Phurpi lakah lava kuang ah khin atu Thantlang khuataw lava kuang tangah khan Khuahring tlang lei nih arcirh nih an bawh hna. Vanzang tlang lei nih an van dawi ve hna lio ah hin an i chawn kho lo. Kha ruang kuangpi in an zut i arcirh lei ah hmunhma an rak khuarnak hi tlangte in tahtlang an phak dengmang kha rak si i mah kha lio ah khan zeidah kan rak ton ti ahcun an i chawn kho bak ti lo le hawikom bawmchantu tete in tuzan ah lunglawmhnak van chim ka duhmi cu Lawngtlai i YLA hna cungah khin lunglawmhnak van chim ka duh. Mah kha lio ah khan khuakhat le khuakhat hmanh kan rak i chawn kho lo. Cu lio ah cun kei le bang nih cun YLA ti zong ka thei bal lo. Sihmanhsehlaw hika hin min van chim ko ning law dawt pupa kan ti ko iap. Hika kan lei kan farnu zong atu sialam ka si ti a ka van i lawmh khunnak zong cu khani khan a van chawnh hna i an hman lio mi walkie talkie bak kha an van kan kuat. Khakha a rannak hin phaisa ka van dam si ti khan kan hei kuat ko i khani khan kan nih lei kha van kan chanh i ti khan kan rak dawi hna. Le khakha tawinak khan van si selaw mipi nih thlaici kan tuhmi khati khan kan van i dawi i atu ahcun auto in pahnih khat in kan van i cover i tu AK ah kar kan van i hlan cuahmah lio si. Hi chungah hin kan tha a ba tuk sual maw timi zawn te khi van i ruat hna usih law a ba ko, a ba taktak ko sihmanhsehlaw kum khat kum hnih chungah thlaici nan tuhmi kha atu hi a par cuahmah. A rang taktak khi a si lehlam. Kan fanau le hna nih hin kan pasal hna kan ralkap hna nih a khoika hmanh ah khin ṭihnak an nei lo. A dawi bak in a dum in an dum ko hna. Chairman neih ah siseh neih lo ah siseh. Cucaah cun hi kum hnih chungah a tawinak tein van si selaw hnu ah kan peh te lai i a tlangpi lawng in ruat ding ah. Nihin dirhmun ahcun Thantlang khuachung kha nihin chun ah Thantlang kan kan commandu hruaitu C3 nih khuachung in cun kan ṭhawl cang hna ee. An umnak hi rak zoh u. Khualeng ah dawh an um cang cu. Nan tha rak chia hlah u. Mipi nan tha nan tha rak chia hlah u tiah tuchun ni theng te ah khan a van chimmi si. Cucaah cun hi kum hnih chungah khan Thantlang peng kan van nawr hna i khuachung ah an um ti lo. Nizan ah nan tha hong chia ngai men la, an van nawr hna biakinn an van soh ti thawng nan theih la. Sihmanhsehlaw kan pasal hna nih hin atu ah khin an zeihmanh poi lo. Hi biakinn khi cu an umnak a him ti lo, a sep ti lo, sau zong an um kho la lo, va um ve ko hna seh. Kha hmanh kha zeidah an rak can ti ahcun mipi nih kan rak theih lo karlak ah an vei an hriamnam a van dih karlak te kha si. An an rawl a van dih karlak, an puan a dih karlak te mah kha zawn te ah khan a rak si. Cucaah cun mipi nih kan van fill up hna lengmang aw cuka cun kahnak a um tiah cun an neih ciami an hman dih i an neih ṭhan dingmi van fill up te kha mipi kan thazaang a van herh lengmang nak te khan nizan ah a hong langhnak kha si. A dang pakhat ah Tianzan ah khan Vaurong in kan pasal hna hruaitu nih an van chim drone control a hong cak deuh an ti sihmanh nan tha rak chia hlah u nizan ah khan vawlei in a hmumi nih cun krong nih a rak hmumi nih cun a donghnak helicopter pahnih thil an van chanh ah khan pakhat kha cunglei in an van chuat ciammam a khin dengmang an ti a ṭih le pakhat kha cu a ṭum lo kan ruah ko an ti cucaah cun minung an i chap hriamnam an i chap ti tiang kan theih nan theih sihmanhsehlaw kha hnu a donghnak cem ah khan tikhan an dungdawi ṭhiamṭhiam rih hna cucaah cun an ṭhawng tuk rih an thin a phang lo cucaah kum hnih chung te ah a par cang a thei kan ei la cucaah cun khuachung zongah um kho ti lo an thaw cang Thantlang peng kan luat ahcun kan Chin rampi khi ka chiahnak kan nei hi kan thazaang kan van i fun Thantlang peng vialte hmunhma vialte in kan van kai deuh si si ahcun hi pin khi cu Thantlang kan tei bak a si si ahcun hi mit khen um ngam ti la lo sakhan an van la bak in hi i a van i tuaimi party zung kha cu va doh zong a hau lo ti khan ai ai tuai chih khan an an lo ko. Thantlang kan lakmi khi cu Timit khi Hakhan anmah zam an zam men ko la. Cucu a fiang ti khin cun a si lo natin zeicah cun lungler lio ah khan Sopum ah Sopum le Vanzang tlang le Zanak tlang lamte ah ralkap 50 60 chi an van tim. Lungler kan van kan pasal hna nih an van det khawt tuk hna tikah anmah tein an soh ko. Cucaah cun kan thinlung ṭhawng ko seh. Thantlang peng peng khat kan lim dengmang cang. Khuachung ah an um ti lo, khualeng ah an um cang. Cucu kan pasal hna tuchun biacah a si. Cucaah cun a tawinak tein a dang kha cu biahal pa biaceih pa khan kan van peh te la le atu ah hika hin tawi tein lunglawmhnak van chim ka duhmi cu Thantlang Drone Team kan fanau le hna cungah an i zuamnak cung siseh tanglei in kan ralkap hna cu hna seh an dihlak cungah hi tluk in mipi himnak caah nunnak pek in an thisen pe in kan ram himnak caah an i peknak cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Chunzan in bom an ser, chunzan in drone zeitindah kan control la timi an tuaktan. Hi vialte i a kan kalpitu hi kan Pathian a si pinah hi kan pasal hna cungah hin lunglawmhnak van chim hika hin ka duh. Cucun Thantlang atu i drone operation a chuah khawhnak zong hi hika hin Vaurong hin lunglawmhnak van chim ka duhmi cu hika DC area ummi Khrihfabu pali LBC, MCBC, LBC, CBMC Khrihfabu pali hi upa lungfim lawng te an si i meeting ngaingai zong si lem lo a herh ti i thil pakhat van chim paoh ahcun upa lungfim an si caah aw na a herh nan ti ahcun tiah question hal loin biahalnak tuah loin fanau le hna a herh ning a kan zohkhenh pengmi an si. Kha Thantlang Drone team nih khuaven a hau, khuadang ah kaltak awk kan ṭha lo. Chunzan in ven a hauh caah hika hin kan tuah khawh tawk te kan rak hlathlai ve la an ti tikah hika sang khat nih Vaurawng a tuan ah an rak chim cang kha drone suicide drone pahnih Thantlang ca an rak hlut. Kha khan ai thok i a cuti si ahcun kan hi kan pasal hna cu tuk i an lung um ahcun an ti i a hleice in LDC tikah DC ummi nih caw an van hlut. Kha ban kha ban kha caw kha kan van thah i Khrihfabu pali kha kan van phawt hna. Zeihmanh biahalnak um loin Khrihfabu pali nih mah kha an van support tikah le kanmah hika umnak CDC Khrihfa CDMC Khrihfabu nih thonghra cun New York ah thonghra ti bantuk hika ah Women of Myanmar timi DC area ummi le Lai Women Group timi nubu pahnih an um. Hi nih hin a herh caan paoh ah ah khoika zawn ah dah thazaang chuah herh an ti i cuka a herh kan ti paoh ah khin zeihmanh question um loin khah tiah khan khuafak ruat in a herhnak paoh ah an hmuh khawh tawk khan kan pek tawn. Cucu hi Thantlang Dawn Thim ca hin heh tiah khan kan rak pekchanh hna. Cuti cun chun he zan he an van tuak i an i zuamnak cung le an mipi an dawtnak cungah Pathian nih khua a chuah i hi tiang an van phahnak si i hika pechantu vialte, caw a rak kan hlutu vialte, Thantlang lei ah chunzan a tuaktantu vialte hi kan rampi atu kan Thantlang peng siseh atu plan an nei tampi an nei. Mah hi cungah han ai thawn khawhnak ding ah thlacamnak he bawm hna usih law ka ka vial kha van sarih selaw atu i operation a chuah khawhnak le hi vialte movement hi mipi thazaang plus pinah hika i a hramthok ah DC area Khrihfabu pali cungah hin lunglawmhnak van chim ka duh. Kha vial kha van siseh law a tawi ah vei a sau tuk lai caah chim dingmi kha a tam tuk i cucaah cun mipi kan tha chia hrimhrim hlah seh. Atu Thantlang Pathian nih lamhruai hna seh. An tei cang la. Kan thi kan lo sihmanhsehlaw an ni cu an pum an i pe cang. DC a hongmi nih cun nan theih lai. State 50 hmanthlak an chiahnak zawn te tu hnu hmailei nan hong len zongah rak zoh te u law hiki kan la atu ah kan dothlennak he khin ai pehtlai ngaingai tiah ka mitthlam ah a cuang pengmi cu mi tampi nan hon nan hon cang caah DC DC i Hoihau kam in nan va len tikah hi tisor tlaknak ah khin American luatnak ti an ralkap hna hmanthlak nan zoh sisi ahcun lung i an suaimi pawl khi pakhat a thi i a hmaipa a thimi cungah khan a hawipa kha a kal i cuticun an ram thumnak ca ral an dohmi kha an suai tungmi cu ka kal poah ah khi ka zoh peng. Ka kal poah ah ka zoh peng. Zeitluk ka zoh zongah khi voi voi zat ka kal zongah ka nolh peng. Cucu atu ah kan pasal hna nih khin an tuahmi si ko. An thisen an thlet, pakhat nih a cung in a kal thlet ai khat ko rua ti khin ka mitthlam ah khin a cuang peng. Cucaah cun atu kan ral dohnak ah hin atu Thantlang chaklei sang a tangmi te zong khi nizan ah kan pasal ṭha kan pumandu nih a thisen a kan thlet piak, a nunnak a kan pek piak. Thantlang peng siseh, kan Chin mipi siseh, state pengtlang dihlak tutan te Thantlang luatnak ah hin cun nan kut rak samh ta u. An i daw, an ṭhawng chinchin ti hi thei hna selaw kan ṭhawn an theih paoh an an der deuh. An lung a der. Kan teinak pakhat cu kan i funtomnak, kan ṭhawnnak, atu Vaurawng siseh, GTRO siseh, Thantlang CDF siseh, hi movement a kal lio tilim operation ah hin a tampi kan ti khawh lo zongah 20 30 50 cu nan min rak ṭial dih u. Kan Chinmi dihlak. Cucaah cun hi kan i funtomnak nih hin an thinlung hrimhrim hi zorter hna usih. An thisen in kan fa kan nau le nih chaklei sang a tang rih, nan daithlang sual la nan ba sual la tiah nizan ah kan kumandu nih a thisen in a kan sawm, a nunnak in a kan sawm. Ka vial ka van siseh law tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Bawi Bik pa. Si. Bawi Bik pa hi Pu Siang Hu hi a chim na chain kan ral dohnak hramthok in chun he zan he a ṭuanmi si kan ti cang kha thil sining zeipaoh thil a hramthoknak he rak theih zungzalmi a si. Kan ral dohnak thong hrawlh in kan i thok i hriamnam auto kan hi zakhat hrawnghrang te ralhrang nih anan ting ah khan auto kan hi Chinram chungah zakhat hrawnghrang te lawng um ral kan van doh ah khan kha kha khan CDF pawl zong kha auto kan kha tlaih an ngah lo i thalphir kha ṭha bik si thonghrawlh an van i tlaih kha tlawmpal in khan rifle zeimawzat te hon chuak. Biatak te i meithal ṭha an hon i tlaih hi a caan a sau rih lo. I atu lio ah biatak te kan miphun hriamtlai bu sinah hriam ṭha a phak hi thla sarih thla riat hrawng lawng si. Hi chungah hin tam taktak a phan. CNF, CNF, CNA zong hi hriam an nei tuk cang. CDF zong hi hriam an nei tuk cang. Zeimawzat. La an kan ṭhawn cang ning hi a chung taktak kan ṭhawn cang ning hi a mak cu mu a mak. I kan ṭhawng chin lengmang lai. Ṭhawn chin lengmang kan i tim. Ṭhawn lawng za lo tei kan i tim. Cu vial cu kan si seh law atu cu bia bia biachim kan van ngai ta rih ko lai. Kan van i ngaih tuk ai bia ngaih a nuam i biahalnak te zong tampi kan tuah lai i hika in Australia lei in kan rian ṭuan ti hawi Pa Kap Zapum kan van sawm lai i amah nih a siaherhmi mipi sinah chimnak caan kan van pek colh lai. Nangmah caan siseh. Tampi kai lawm. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha petu kan Pathian amin thiang thangṭhat si ko seh. I pakhatnak ah hi bantukin vaurawng in nifatin te caan a pemi kan kan u le kan nau le kan far le nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Caan pek a har tukmi nifatin te hi bantukin caan nan pek khawhmi cung kan upat tuk hna. Hi bantuk miphun dothlennak ah nan i telnak cungah upatnak kan pek hna. Cucun ngaihchiah chawva hi pek hi a har tuk cio i hi lio ah va hal hau lo te inn zong i va kholh hau lo te bak i mah lungtho te bak i vaurawng i cuzat khazat tiah rak tho lengmang mi mipi nan cungah upatnak kan pek hna nu lawm tuk hringhran timi kha ka han keimah pumpak hrim in van chim ta ka duh. I keimah hi a tampi nih na kan theih lai lo ca keimah ka min hi Kap Zapum Mualhlun ka si i Kawi Kap tian ka auh. Australia phat khua khuasa mi ka si. I kei hi biachim zong ka thiam lo ka thiam lo ngai le ka si khawh tawk te tu hin zeitindah ka si khawh tawk te hin miphun caah ka ṭuan khawh ve la ti te tu hi a ṭuan tawn mi te ka si le cu te cun ai tel ve mi ka si le keimah ka nunnak le ka sining te tun tettekhannak phun in keimah vei kong tu ka van chim la. Vei ah hi dothlennak ai telnak hi CDM lio ah khan CDM an tuah tik cio ah khan CDM a tuahmi kha an har cio tik bawmh an hau. Khrihfabu le zong bawmh cio si khati khan bawmh cio si tikah zeitin thla sila te khan Hakha Thantlang ha kan van kal ṭi hnu ah khan Hakha dang in Thantlang dang in ti khan van i ṭhen hauh caah khan mah le myu ne cio in khan kal hauh caah khan mah le chuahnak kip cio in khan van kal si le kei kha Thantlang lei ka bawmhchanhnak CDM lio tein khan kan pawngkam cio zeithal ka ti khawh mi um hnga maw keimah nih ka va pek khawh lo hmanh ah kan pawngkam cio cio i fangkua fanghra cio tal kan kholh piak hna cun a ṭhahnem la tiah khan ka pawngkam cio te kha te khan kan i khawl te khan phone kan i chawn hna te khan kan kal lengmang i tawpa hriam tlaih lo awk ṭhat lo caah CDF kha van dir CDF a van dir hnu khan hriam zalhnak ah hei ti bantuk te khan kan rak i cawlcang le te khan phat hnu phat kan rak i chawn hna le state pakhat le pakhat hei ti bantuk in i pehtlai hna le a hnu ah khan hiti pin a van kal le atu ah GTRO ti zong kha a hnu ah khan a van dirnak si le ṭhawng deuh in dir a hauh caah khan ramkip vialte kan van i pehtlai ram khat hnu ram khat te khan cawlcang cio si le khati khan GTR van dirnak le atu tiang nin tiang kan van kalnak si. I atu zong hi keimah hi Australia i GTR ah president a tuan a tuan piak lio mi hna ka si. I hi bantuk i dothlennak hi kanmah duh thim si lo kan cung i a tlung cangmi kha cu hrial awk zong a ṭhami si lo caah ramleng ummi nih kan si khawh tawk te tal in kan bawmh hna lo khan cun ramchung mi kha fak tuk in an tuar ding kha si. I teinak zong kha ramleng mi nih bawmh lo khan cun ramchung lawng nih zeitin hmanh in teinak hmuh khawh ding a si lo caah ramchung ramleng kan ṭanṭi hna a herh ti kha zapi lungput a si cio bantuk in khan kei zong nih ka ci khawh tawk te hin kai tel ve lai ka ti i cute cun ka hin ni tiang hi kai telnak si. Hawi dang hawi hlei bantukin chawva a pe khomi ka si lo. Mah sining van i chim ko ah Nupi fate ngeimi kan si. Keimah lawng rianṭuan ka si. Cu tikah bill ramleng ummi cu bill a tam nan theih cio. Bill kan pek cio. Motorman insurance in, in insurance hei a si. Ram chungah chungkhar zoh cio si. Keimah zong ka chung le Thantlang ummi an si. Thantlang kan inn le lo zong a kang dih ve tikhan hmun dang ah khuate lei ah tikhan an zaam. Cuti in atu hi ka nu zong hi Hriangkhan ah saupi um hnu ah Mizoram lei a kal ve ko te nai tein khan Mizoram lei ah kal ve. Tikhan chungkhar zong zohkhenh haumi kan si. Cu tikah a har ngai. Hawi tluk hlei in kan thawh kho hlei lo. Asinain hawi hawi thawhmi zat te tal hi cu thawh kho ve si ti kha kai tinh pengmi si le hawi hlei ka tho kho lo nain hawi thawh zat te tu kha ka tho. Cu lengah keimah nih ka thawh khawh lo tal ah midang sin tal in fangkua fanghra te tal kha tiah he ma chat te hika kan umnak pawngkam cio ah khan a herh si le innkip zong ah kal in khati khan fan kan kawl. Cun chumhchuan tete zong kan tuah i tikhan committee min hna in eidin hna kan zuar i fan kan kawl te khan kan rak dirkamhnak hna si. I ramleng cu kan har cio hna nan theih ko. I hi kan har hna bu in hin zei ka tela ramleng kan har ning hi cu keiman hrimhrim nih hin ka te keimah zong thawh ding ka ngeih lo tikah thawh lo le ka duh ve lo tikah ka motorcycle pakhat ka zuar. Ka motorcycle ka zuar i cu hnu ah thawhbur a tam khati zawtfah si cun chung le khar zoh kha a hlei in zoh a hauh cang tikah tangka i deih lo tikah ka motor zuar chap ka tim. Motor kan zuar ṭhan la maw ka ti natin motor zuar ding kha kan sining nih motor lo khan kan si khawh lo caah ti zeitindah kan tuah ne lai. Hawi thawh la thawh khawh lo kha ka duh ve lo caah i bank tu ah khan top up ka tuah le home loan le khat tete khan top up ka tuah le khat te hawi hawi hlei cu ka tho kho lo natin hawi thaw zat te kha thawh khawh kai zuam. CDF ca siseh, Chinland Club ca siseh, CNF ca, CNA ca tete khan a tho pengmi le ka pawngkam te ka si khawh tawk te a cawcang ve mi te kha ka si. I kai ruah pengmi cu hiti kan i din si ah khan cun ramchung hmanh nih an nunnak pakhat te lawng an ngeihmi zeikatela rua bangin a tuai kho ti lomi an nunnak khi tluk hriam le zeikatela kuan lakah zen le kuan lakah a kalmi khi tluk an nunnak hmanh an pek lio ah ramleng in hi zeikatela hi zat te tal hi cu tho ve hna usih an timi te tal kan thawh lo a si ah hin cun zakhat zahnih te tal kan thawh lo si ah khan cun an hmai kan khah hna lai. An thisen minung nunnak thisen zeizah ko thla a luang cang tu kum hnih chungah ca cun a tho rih lomi min cazin kan lak hi zeikatela hika kan umnak ah a hramthawk te ai telmi ka si tikah nan pawngkam cio nan rak theih hna la upa ṭuanmi nih kan pawngkam cio hika ummi kan theih hna. Min cazin vialte kan tlaih dih tikah ho thatho ho thatho lo aa telmi le ai tel lomi theih viar si tikah ai tel bon deuh nih khan thawh lengmang si. Ai tel lomi kan tampi rih. Hihi teh tampi ka ruat. Zei ruangah mi hi hi Laimi cio kan si. Kan kal ning dan hna, ram leng kan phah ning dan hna ai khat cio ko. Hawi dang hlei juang thla hi tluk in an si khawh lo leng tiang in he chat tiah zei ka chawva an pek le an i zuam leng ah caan an pek leng ah a cheukhat hi ti hi rumro hin zei ka tela tong te chan hin chan hngak ti la ka khuaruah a har ngai le a pe ciami nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran. Upatnak kan pek hna. A pe rih lomi zong van pe cio hna hmanh usih. 50 100 na pek khawh man a fangkua fanghra te tal na pekmi kha ramleng a phanmi cio nih kan van pek hna si cun atu kan thawhmi hi million lengpi si tang in hinak a let in a tam la. A thomi hi ramleng a chuakmi hi van tuak ah hin zatceo hrawng lawng dawh kan thawh ti hin ka ruah. Cun zatceo hi zarong thla kan thawh hna lo. I kan rian cio nan rian cio a si. Hi keimah nak mifim mithiam lawng te nan si hna, carel lawng te nan si ko hna, nan thei ko lai. Tuluk miphun siseh, Israel siseh, an miphun an sersiamnak cio nan theih cio mi si. Kan ni zong Pathian nih hi bantuk hi a rak can te ding a theih caah si lai. Hlan kan in hi vialte minung ramleng ah Laimi a rak kan kuat chung, a rak kan phakter hi kan ram teinak ca ding ahin a si. Atu lio ah caan ṭha bik a si. Zeiti ti ko lo, uknak an van lak ka te ah khan kei kei hoi hna nih cun vanṭhat a hram in kan phelh khawhnak ding si lai tiah ka rak ti. Sinain hi tluk taitai in a rau lai hi cu chikkhat te cu ka rak ruat lo. Le atu hi a hram in bawmh khawhnak ding ah caan ṭha bik a si. Atu hi kan i zuam hna lo ahcun North Korea bantuk ah kan chuak kho. North Korea cu theih dih bantuk in si ko. North Korea bantuk kan chuah khan cun kan chungkhat cio kan miphun tlawnkainak zong a har cang lai. kan kan chungkhat cingla rualchan atu ramleng ah a hlei in Thantlang peng Thantlang khua an chuahtak khuatelei kip ah kalmi an um Mizoram lei phanmi an um khi vialte kir ṭhannak ding le i tlawn-kainak ding zong kha a har lai. Cuahcun teinak hi kan hmuh hrimhrim a hau. I fawi deuh tuan deuh te kan tei lo si ahcun kan miphun nih fak deuh kan tuar rih lai, saupi kan tuar rih lai, kan nunnak tampi a liam rih lai. Cuahcun hmunkhat te ah thazaang van chuah hna usih, van ṭangrual hna usih law hi kan ral hi chikkhat te an tei ko lai. A thazaang um ti lo, a chunglei a kua viar cang, a rau ti lai lo. Zapi kan hmuhmi si. Cuahcun zaanghlei van cawi cio ko hna usih. Timi te kha ka han van sawm hna kan duh hna. E ka hi biachim tluk bia thiammi ka si lo. Cun tu tu chan hi cu update kong pawl zong kha online in khan van theih colh lengmang kha si ko le update zong kha tampi van i chim ruah awk zong kha um tuk lo tiah ka ruah. E pakhat belte online ah nai hrawng i a van um pahmi CDF nih an tuah hei ti le CNA an si hei ti hrawng hrang hna kha um pah tawn le A zei a si ah Min Aung Hlaing teinak ca ding ah ralkap kan dir si. CDF zong CNA tang tein a rak dirmi si. Van chim ko ah Thantlang CDF van dirkamhnak lai te zong ah CNF, CNA kan pu le zong tha tein hmaan te meeting kan kan tuahpi hna mi hi kan dirkampi mi hna hi kan i palh sual lai maw tiah kan ruah caah anmah nih meeting kan tuah hna meeting kan tuahpi hna i anmah nih dirkampi hna u kanmah nih mate kan hruaimi hna si ko dirkamh a hau bakmi si dirkampi hna ti ruang te hin CDF zong kha thazaang ṭhawng ding in rak tuah kha si rak dirkamh kha si i cuahcun kan ralkap si ai khat ko i a theithiam lomi nih an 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 tial sual le an chim sual zong si si ah CDF si ah CNA si ah kan ralkap an si kan miphun ralkap an si an pahnih tein lungrual tein ṭanrualpi zeitala bawm ko hna usih te kha ka hin van chim ta ka duh. E a dangdang biahalnak hna um si sela bialehnak lei hna ang kal la ka hi biachim hawt ka har pa ca kha vial kha sasal ho tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Kap Zapum tuzan na bia hi ka hin voikhat keimah dirhmun in cun ka theihnak a si. Pathian nih ram le miphun ca na umnak hmunhma ah a rak in hman ve i na si khawh chungin na rak i zuam. I GTRO cawlcanghnak hi CDF Pohpoh cawlcanghnak kan zoh tikah GTR ramleng supporter team kan zoh a si ahcun GTRO hi nan cawlcangh ning hi lung a hmui bik tiah hin kan ti tawn i kan i ceih tawn ah hin zeicahtiah cun nan rianṭuan ning le nan phaisa umkal ning tete le khatlei khatlei nan cawlcangh ning hmunkhat i rian nan ṭuanṭi khawh ning kan zoh tikah hin kan in thang kan in lawmh ngaingai hna kan in lawmh ngaingai hna i Thantlang CDF cio hi an i khat lo. Thantlang CDF cu midang CDF nakin let hnih let thup in an khing a rit. Budget zong kha a let let in a dih deuh. Mi tampi nih a tuah awk an thei lai lo. Seidam CDF cio cio ti phun an ruah lai. Asinain Thantlang CDF cu Thantlang khangh dih a si tikah Thantlang khuate vialte IDP le harsa an i chuah dih tikah mipi nih an bawm kho ti hna lo, ramchung mipi nih an bawm kho ti hna lo. Ei le din zeihmanh an pe kho ti hna lo. Tikah a phunphun in zawtfahnak tiang in mipi kha ṭuanvo an han lak tikah hin ramleng i a ummi GTRO rianṭuantu hna hi kan in lawmh taktak hna. I nan i theih lo hin kan in thangṭhat tuk hna. An ṭhawng, an fel, an cak ko, an i zuam, an thil tuahmi ṭha tuk ti hi kan i ceih lengmang mi si. Cucu tuzaan a rak kan zohtu mipi tampi zong nih Thantlang CDF ramleng i supporter team pawl i rianṭuan ning hi zohchun awk an tlak ngaingai ti kha van chim ka duh i anmah zong hi khoika poah thazaang pek tlak an si. Midang nakin an rian an i khinhmi khi a khing a rit khun, zohkhenhmi tam deuh an nei, rian tam deuh an nei ti kha van langhter ta ka duh. Ka chim bal lomi tuzaan cu na van ka chimter na ka thinlung chung hong chuak i ka lawm taktak. Asiahcun atu cu update tuah dingmi tete update kan van tuah ta lai i cu khawh cun bia kan van i ruah ṭhan hna lai. Kan nungak pawl mah khawh cun tlawmpal ah thai hlasa ding in rak i tim tuah law ka van in sawm ṭhan te lai mu. Pu Van update Keimah seh. Mah sti le le van hmasa law. Siselaw. Pu KL Sangvung Salen Thantlang dirkamnak caah dollar 100. Pi Ṭhakhun amah hi strawberry hmun. hmun ah rian ṭuanmi si i a ṭuan hawi hna he Thantlang dirkamnak caah tiah an van i khawl i dollar 500 nihin ah an van pek. Kan i lawm taktak. Zapei benghnak he. Cun Pu Bawi Ting Matupi si Australia Canberra khuasami an si. Thantlang dirkamnak caah dollar 200 cucu update ka van tuah khawhmi si. An dihlak caah zapei beng ṭhan u sih. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Tuzan te cu na ka tei pah. Tuzan cu tu ti pavan a dau ṭha ko hi. Oh, tuzan te cu tuzan te cu na ka tei pah ko. Pu Alek Pu Alek labang cu tam tuk na tei la. Ani cu amui amui hmah van i langh ngam lo hi nai hrawng hi lampi an tang a ti lengmang le tu hi amah zong hi amui van i langh tuk lo hi dawh ko hi. Na kan tei. Ka dak bawi nangmah seh. Si zahan ah khan Reverend Ram Hei Chin Cheryl Chin Baptist Church in pastor nih khan dollar 100 van thawhmi kha kan dih hnu deuh si le ka van thanh man lo dollar 100 si pastor tutan hi cu pastor pawl kha kan in ngiar ngai hna le a thomi an tampi cang a tho rih lomi kha hi nungak pawl nih nan min cazin tho hnga ding tluk i ruahmi theih bak ko mi cu pastor kan in theih dih hna le kan in uam hna kan ti Thlantlang vei ah hin Thlantlang operation a dih tikah hin a tho hnga ding bak ti kan ruahmi hna a tho lomi hi ka vei ah kan uammi hna hi kan puah ti hna la kan ti cu a donghnak puah a duh lomi paohpaoh kha cu ngamh lomi paohpaoh ra tho chung law kha ṭha dah ṭha deuh la le ka dang zong ah tampi nan thawh ko ti kha kan theih. Asinain tutan cu lungrual ṭanrual thazaang lak ṭinak ah khan vaurawng a va tlawm a va tam ah tam deuh poh cu kan duh ko nain a 50 hrawnghrang te hna kha cu vei ah bantuk ral do dothlennak khan cun i kan van neih cio ding kha si ko kan duh le duh lo lo lawng kha si ko cucaah cun zei rel lo zong um ding si lo herhmi si caah khan tutan ah hin cun voikhat tal cu vaurawng ah hin kan min hin lang ve hrimhrim seh hi tluk in vaurawng tiin lai lei le bang ah cun atu hi phunphun khan khuapawng ah khan vaurawng ngaihnak timi tlangbo tete hi an nei cang hna le cuticun ki hopo rak theih cio khi si hi bantuk lio hna i khoika hmanh i min rak i tial ve lo hi cu atu chan nih a chuak ve mi cazin chungah khan kan i tel ngam lai lo ka chan lio ah ti ai chim ngam ding kan si ti lai lo caah cun rak thawh cio hna usih pastor te nan thawh tikah an thawh tikah khan member dihlak kha an rak i phuhrung le a thawh lomi kha an sawh ngam ti lo an zan mang zong a chia viar cang an thawh lo ahcun zan pastor te kha van i hne deuh cio ko ti kha kan in kan in hnek nak nak kha si. Cun kan Pu Siang Hu ni dollar 200 Pu Siang Hu hi tu a van chim bantuk khan Vaurong kan member ti awk si ve hram thok cem ah Vaurong kan rak thok hlan in ti awk khan rak tel peng ve mi kha si ni hi ground ah underground in rian a tuan peng mi a cawl taktak mi kha si keimah nak hmanh ai manh lo deuh mah hi le ka nau si le tu ah keimah hmanh nih hin tilawm lam in cun si kho ti lo ka ti le ka sik pah tawn le cu tluk cun a cawl peng ve si update atu i an update khi hika anmah ralkap le ralkap karlak nak hmanh khin amah nih tam deuh a theih tawn le cu tluk cun an up to date khi update kan tuah kho peng mi si tuzan zong ah khan update van kan piak mi tete kha kan van theih cio kha an dirhmun taktak cu si atu zong ah atu hi meithal thong vanlawng bom thlak thong kan theih cuahmah ko le cu lakah cun khua kan sa biatak tein ralring te zong biatak tein ṭan lak kan hau i a bikin mah kha ral rak doh ve khawhnak thazaang kan neih hrimhrim kha a hauh caah hi a bikin drone hi tu hi Pathian nih a kan zaangfah an ti i Thlantlang drone team hi hopoh nih kan chim thiam cio hna i an thawng kan theih kan i tha tho ngai le ruahnak leng in Thlantlang drone team hi ti an an ṭhangcho an advance kan ti lai cu tian zan lamang kan chim ka kan lakah pakhat nih India le CIA hmanh khuaruahhar an ti kha le kha tluk khan Thlantlang drone team nih hin an ruahnak leng advance ah hin tu tiang hi tiang hi hlawhtlinnak te kan hmuh khawhnak si ti aho paoh nih kan zumh cio mi kha a si i cucaah biatak deuh in van dirkamh ko rih hna usih hi kanmah tunai van chim bantuk khan chim caan si van chim ta ve ko ning law. Kanmah hika hika Bawipa Pu Siang Hu hrihhawhnak hin hika Maryland nubu kanmah Khrihfabu kanmah ah khin men club ti hna kan nei le cu bu ti bantuk khin hi Thantlang drone team ca hrim ah special in specific ti khin thawhmi le cawlcanghnak hi kan nei peng. Culuk cun i din lo bak in rak cawl cio khi si le ka dang dong bantuk cawlcang mi kan um lai. Cheukhat cu tlang cung in vaurong tlang au mi kan um. Cheukhat cu horkuang in au mi kan um ka ti tawn. Horkuang bak kan au mi kan um. Khakha an anmah nih khan chim an duh lo caah khan kan i chim lo le si. Cucaah kan dothlennak kan a phunphun an i tel cio i cu le kha khoika hmanh ai tel lomi si hi cu kei cu a nung ve ngam ding kan i tlak lo ti ka chim peng ko. Hawi sin a nung ve ngam ding kan si lo. Hawi sin a va ṭhu ve ngam ding, a va dir ve ngam ding, a vai chok ve ngam ding, an capo saihmi zong a va ni ve ngam ding kan si lo ti kha kei cu ka chim pengmi kha si. Ka nolh peng rih fawn lai. Kan dothlennak a ngol lai lo, zeitik hmanh ah ka ngol lai lo hi cu. Ni le hawi sin an nun ve ngam, a thimi an thi taktak tuk aw. A nungmi hi nung ve taktak hna usih law cawl hna usih ti kha atu lio kan dothlennak nih mama hauh in a kan hauhmi si caah khan fak piin kan chim peng ko. I cucun sang family sushi nih khan dollar 300 na man thawh. Ka lawm tuk le ka vial lawng khan min kha ai tial le a min taktak ka thei lo sang family sushi. Cucun Amos Mary Sui sushi ti cu fawn dollar 200 van thawh. Le cucu tutiang update van pek khawh mi si le lunglawmnak kut bengh piak ta hna usih. Milawm taktak. Update tha ngai. Tuzan ka tha tha van nuam ngai ngai. Update tha. Asin tha i nih hla van kan sak piak ta seh law. Cingdit, cingdit, cing cingdit, cingdit. Oh. Pu Mawi ka lawm tuk. Bawi Khrih thawngin timi hla si lai. Bawi Khrih thawngin Kan Bawi Khrih a nungmi Bawi Khrih thawngin kannih a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi. Ka thiammi tete na van sak lengmang le kaa nuam kho tuk. Thiammi nan sak ah hin kan van in zonh khawh pah hna le kan tui deuh ve caah cun hla thar deuh nan sak ah hin cun kan thiam ve lo le. Kan i lawm taktak. Ṭha tuk. Ah, si. Tuzaan bia ṭha kan ngai. Tu zong biahalnak tete le herhmi tete ruahnak kan hon nei lai. Nihin ni kan miphun dothlennak ah thazaang hi a tlangpi in tawite van chim ka duhmi cu uh, US ah khin thong sawm ruk in thong sawm sarih lakkar Chinmi kan um ti a si. A va dik le dik lo ka thei lo. Asinain 70 hrawnghrang hei ti ko usih. Ramdang ah hin Australia, Denmark te, Canada te kan dihlak fonh ah hin thong 30 hrawng kan um. Thong 30 in thong 30 thong nga hrawng kan si lai. Ummi hi cu kan si. Hi a tlangpi in tingkhat ramleng ah ramthumnak ah tingkhat tluk kan um ti usih law cucu a dik a hmaan a dik tinak cu si lo nain a huaphap in cu hrawng kan si. Le cu tingkhat hrawng a ummi ah hin dothlennak ah a hon i tel taktakmi biatak te i a hon cawlcangmi minung hi Chinland Club list in kan zoh a si siah cun a tampi lo. I mean hiti thawhmi van rel in khin hong zeimawzat te lawng khi si. Hi atu CDF supporter team list pawl Thantlang ah minung zeizat nih dah an thawh tawn? Thantlang CDF ah Hakha CDF ah zeizat nih dah an thawh tawn? Ti bantuk tete in peng le tlang tete i an thawhmi CDF ca i phaisa thawhmi dirhmun van tuah cun min list a tam ngai. Cucun CBC USA 10 million project in kan hon kal i atu Vaurawng biatak te tlang kan au i a khua khua kan hon pek in khan a khua in khan cun thawh lo ngah lo kha thawh lo kha a si kho lomi dirhmun khon tampi cah khan mi tampi kan min kha dothlennak ah hon i tel. Kan hon i tel i asinain a tlangpi in hiti tuak tikah hin thong 40 paoh an cin hrawng hi hiti tuaknak cin ah hin thong 40 hrawng hrang hi phaisa tho dirhmun ah kan tla. I a bikin kha i mah le pengtlang cio phaisa thomi kha khati khan va um rih seh law Vaurawng phaisa a thomi hi ram kip in a thawh ṭhat cem kan ti ahhin thongkhat le zahnih hrawng thongkhat hrawng hrang a si. Le hi minung thongkhat hrawng hrang hi hetchet tiah a cawl pengmi kan ti lai cu mu din loin khoika bawmh herhnak paoh ah a cawlmi kha thongkhat hrawng hi ti ko si. Cucu kan dirhmun ah va si. Cu zong cu a zeimaw ca cun zahnih zathum ti bantuk kha kan si, zakhat ti bantuk kha si. Nain kan van cawlcang cucu si. Le le atu Chin ram ah khin ral van thawh lai, ral thawh ka hrawng atu Chin ram ah khin ral thawh lai te khan ting nga le thongkul hrawnghrang kha kan miphun dirhmun luzi kha si. Le ramleng ah ting khat hrawng dirhmun kha kan hun si. Le cucu kan thazaang pi Chin miphun i kan atu lio kan dothlennak i kan thazaang a si. Cu chungah cun Hakha myone, Thantlang myone, kha kha kha. Hihi cu kan van i tuak tikah 70% za 70 cu kan dothlennak ah hin kan cawl ti tluk in aa lang. Asinain pengtlang dang tete le myone dang tete dirhmun kan van zoh ahcun a hon chambau ngaingai thotho. Cu dirhmun cu kan dothlennak thazaang a hon si. Cu lak ahcun Thantlang myone kan ti lai cu Thantlang peng hi GCRO ram hi luzi a tam biknak kan si. Thantlang peng hi kan dihlak in GTRO caan phaisa tho su law GTRO hi a ṭhawn lai ning cu khuaruahhar si. A cak taktak ding khi si. A million in a mi kum khat ah hin a tlawm bik in 3 million tal cu kan chuahpi kan chuahpi khawh lai. Kan thawh dih kan thawh ahcun tlawm bik in 3 million hrawng hrang tal cu kan ralkap thazaang ah a lut dingmi khi si. Asinain atu tiang kan dirhmun ah hin kan thawh ṭhat cem ah 1 million hrawng a va chuak lai. Maw cu hrawng hrang hei tuak piak ko hna usih. Cucu a si. Le 3 million million pathum hrawng hrang hi van chuah piak hna usih law Thantlang peng GTRO hi kan ralkap hna hi an ṭhawn lai ning hi khuaruahhar si. Le cucu hei chia ko sih. Le a zei si hmanh si le atu bantukin Thantlang operation hi tluk a biapi mi chung ah hin cun Thantlang thisa Thantlang peng a simi hrimhrim cu kan i tel hrimhrim awk si ko. GTRO zongah fak khun in nan i tel awk si ko. Atu bantuk i kan aunak vaurawng kan aunak zong ah hin nan i tel awk si ko. Cucu kanmah te hlei i dirkamh hlei usih tinak kha si hrimhrim lo. A herhmi operation pi a luh lio pi a si caah khan kan ṭan deuh awk hrimhrim si, thazaang kan chuah deuh awk hrimhrim si ko ti kha kan i hneknak le kan i tinak kha a si caah khan a thianghlimmi te kan aumi aw a si ko ti kha fian deuhnak ding caah cucu ka van tenh tami siseh law hika lei hin biahalnak tete le biaruahnak lei kap ah kan van kal lai i Pu Van nangmah seh Bawi Bik pa zong siseh Pu Kap Za Pum zong siseh hal na duhmi um se van hal si law nangmah zong nih na sermi um si le van pe pah ko law tin seh te. Pu Mawi chikkhat te midang nih van ti ta hna seh poimawh te ka van nei ta mu. Eh, ke Atu Laitlang lei in tlang ah an kai le kan van i chawn ta la. Okay. Si cun si Pu Van hi Laitlang lei tlang kai Laitlang lei chawnh caan te hi line thatnak te an um caan te hau ve i van i ruat thiam usih law. Cutin seh keimah seh Pu Kap Za Pung ka van hal ta lai. Australia hin GTRO member ti ko ning Thantlang GTRO ah phaisa a thomi hi zeitluk hrawng dah an si. Cun Thantlang peng minung hi Australia ram ah zeitluk hrawng dah nan um. Hi zeitluk hrawng dah GTRO ah phaisa an thawh timi kha chim awk na nangmah i hi khika lei ah chairman na si caah cucu theih ka duh ko van hal. Seh ah kai lawm Pu Mawi. Ah Australia hi Thantlang peng um timi hi vai ah kan van theih awk fian ding ah Thantlang peng ti ahhin Thantlang peng a chungah khin vai Mara zong ai tel, Lautu ai tel, Zophei khi ai tel, sinatin CDF kan dir tikah kanmah dang te cio in kan dir tikah atu GTR nih a huapmi hi van i fiannak Thantlang van i fiannak ding cun TABC area ka ti la cu Lai holh a holhmi vial kha kan si. Zophei kha dang tein an dir, Lautu dang in an dir, i Mara dang tein an dir tikah i TABC area deuh in khan tlang nga kan ti la cu Thantlang tel in Thantlang he tel in khan a dang tlang nga kha a dirmi kan si i a minung hi Zophei le zong hi a thawhmi an tampi i a minung hi state Australia kan i hruai dan hi bai kan zapi huap in ram khat in kan kal lem lo i a herh caan tu ah khan meeting hna kan hei tuah ṭi fan kan kawlnak kan hei ceih i mah khan lawng kha si i a biapi hi state in kan kal state kip cio khan president an um ngunkeng an um secretary kan ngei cio te khan kal si mah le state cio in khan cawlcang a si i a biapi hi Melbourne hi a tam bik an si i Thantlang peng hi kan tam ko kan, kan tam ve ko i kan thawhmi hi zei ka ti la state pakhat le pakhat hi kan i lo cio lo le Melbourne hi a tam bik an si le Melbourne hi percentage in van tuak ah hin 60% 70% hrawng nan thawh la tiah ka ruah. A ruang cu vai percent tling in an tampi ko hna na te khin a tho lomi an rak um ve cio. Le kanmah hi kei hi Phata ummi ka si le Phata hin Thantlang peng hi a inn in hin a inn in hin cun inn 40 hrawnghrang lawng kan si. Thantlang peng tiin hin i hruainak kan ngei, group te kan ngei. Hi ah hin van theih ding ah hi, hi tangka kan khawh ah hin CDF ca si ah oxygen plant ca rak si ah siseh khi bantuk emergency ca dangdang a herhmi paoh ah hin tangka kan khawlh paoh an thawh peng. Hi 100% tluk nin cun kan tho kho ve lo natein 98% hrawng hin cun kan thaw ti hin ka ruah. Le hi ah hin van theih ding si ahcun van ruah taktak cun 100% leng kan si rua ti khin ka hei ruahmi cu kanmah phat khual sining in van chim ahcun i hika i Thantlang peng ti ummi hi Kale a rak chuakmi hei ti bantuk Hakha a chuak i Thantlang zong a phan bal lem lomi hei ti bantuk Reng Rengkun le hei ti bantuk hmun dangdang i a chuak i a ṭhangmi an tampi. Kha pawl zong kha chuahkehnak pa le hei ti bantuk in khan Thantlang peng si hna ca Thantlang peng ṭhithruainak an um i kha pawl vialte kha kan hei kholh chih hna i lungtho tein nihin ni tiang an thawh peng rih ko hna i an i teltum hna. I a cheukhat Thantlang peng a si ko nate tho lomi zong cu pakhat hnih zong cu an va um hna la. Natein a buak tlang in Australia pi hin a buak tlang in hin cun bai kan kan 70% 80% hi cu kan kan thawh ko ti kha van chim ka duh. I maka vial kha si ko rua na ka halmi ka van tlinh dek maw? Si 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 a lo ngai ngai. Si a bikin Thantlang peng hi cu khoika kan umnak poah hin a percentage hnu kan tuak si ahcun Dothlennak ah hin Thantlang peng Hakha peng hi cu kan thinlung ah hin kan i biatak deuh ko rua ti kha hmuh khawh a si. Na van chimmi kha si a dik ngaingai. Siseh, ka hin Bawi Bik pa ka van hal ve lai i Bawi Bik pa hi dothlennak hramthawk nihin ni tiang na cawlcangh ning zoh tikah khuaruahhar taktak cu na si. Na chimmi leng pin in khin tam tuk khi na tuahmi thil kha a um. I kei kha a theitu ka si caah kha kha va si seh law. Na tha ba maw? Na tha ba maw? Cucun kan i thokka hrawnghrang i rianṭuan le atu rianṭuan hi a dannak mipi kan thinlung put. Zeicah cun mipi sinah phone chawnh in ah kha herh hi tiah chimtu lengmang na si tikah kan i thokka hrawnghrang i kan thinlung put le kha dirhmun in khan nihin ni ah hin a caan hon rauh deuh tikah kan mipi thinlung put kan dothlennak ah hin zeitin dah na hmuh? I an thazaang a der deuh maw? A si lo si le anmah ning kha an si ko. Cucun atu Thantlang operation kan ti lengmang mi kong he pehtlai in hin hi zawn ah hin atu i nangmah na hmuh ning tiah hihi hi zeitluk tiang hrawng dah kan rauh hnga tiah na hei ruah kan ṭan ning aa rual ahcun zuk hrawng te ahcun kan tongh khawh ko hnga lo maw hei ti phunphai kha nangmah na hmuh ning sawh ka si mu na hmuh ning sawh ka si pumpak i na ruahnak kha kan hal mi si. Ke ka Kei cu tuzan hi Vaurong zohmi vialte kei zong hi Vaurong ah kai ai ruat cang ve mi ka si. A zohtu zong supporter zong ah kai ruat. Lairam lung khi van pian lengmang ka duh nain a si kho bak lo. Mi cu tei awk ṭha ve lo le tu vai comment ke zong ka van ṭial mi kha kan dothlennak a dirpitu hi a keng ruang ruh hi Vaurong si. Vaurong a ṭhawnnak a dirpitu hi Lairam lungte hna bantuk le kan hlasami kan far le kan fale vialte le mipi a rak khotu hi nan si timi kha kha kong te he khan van chim ka duh i kha na van hal caah khan Vaurong nan baat lo ko ahcun ka rak ba ve bak lo le tei hlan lo kal nan i timh ko caah khan a ba kho kan si lo. Mipi zong ba bak hlah usih. Tutan hi cu dothlennak ah atu bantuk hi cu Thantlang Pathian nih kan fanau le a hman hna, kan ralkap hna, kan pasal hna, cung he tang he a hman, a hman hna. Kan tei la. Zeihmanh hal awk kan nei ti lo. Anmah duh tein khuatlang ah, pengtlang ah khuan khan la, kan i thawn la, Hakha kan i thawn la, Falam kan i thawn la, tikhan kan kal la. Cucaah cun ka ba bak lo. A ruang cu Lungler um lio ah khan khi thil sining UN le EU le vawleicung ram pumpi pawl cu an chim viar cang tuzan ah cun kha pawl kha kan kan nih nih va chim ding zong khi a si lo. Sihmanhsehlaw ramchung kong bak kha a si kho ma si kho lo hihi ti tu khin kal hna usih law kha zawn te ah khan zeitluk in dah kan ṭhat timi zawn te khi van langhter ka duh. Lungler sakhan a um lio ah khan khua le ramtlang Thantlang hel a har let khin Lungler a um lio khan a har. I a chung ah kan chim ko si law meithal kuan thongholh kuan phurh ding ah hin Lungler in Thantlang lei cu i fial khawh rak si lo. Kha caan lio kha ai thok ka ah khan raldoh kan fanau le nih an ngamh taktak. Meithal phurh le kuan phurh cu an ngamh lo. Kha lio caan kha rak um. Lungler in Tio lei kap paoh cu a mi zei paoh na fial khawh hna la. Nu zong nan phurh la, pa zong nan phurh la. Nan Lungler in Thantlang lei paoh paoh cu pasal ṭha zong nan phur ngam lo. Cu lio caan rak um. Atu zoh u. Kan Chinram pi ah pei meithal cu kan kip lo cun thiangthunh te in tlaih ko cu kan pek khawh hna lo ruang a si. Cucaah cun ziah kan bat la. A dengmang he te Thantlang le bang ṭhawng usih. Atu ah khin a rau la maw na timi zawn te ka van lut colh la bia sau lai caah. Cung le tang an van i phone tlawmpal te khi CNF CNA si zong ah CDF si zong ah drone cunglei bantukin krong ah hriamnam van nei usih law. a zarh zarh bakin an kuat cuahmah hna la. Cucaah cun nangmah le keimah nih panga panghra zakhat zanga thong kan chuahmi hi van in he deuh vak usih. Kha hlan man ah pe kan thawh cu Thantlang lak pe si cu. Kan mirum hna nizan ah kan pasal hna hna nih hruaitu nih a van dir kha. Tarnu pa hna nih an hipa nga ai funmi te kuan thong hacawknak ai chuah ti kha ruat u. Pathian nih ki cawk lo in rianṭuan awk ṭha pekmi hna susi ṭuanmi hna arin a caw khomi hna thong nga thong hra ka thawh cang te hlah u. A cheukhat ca i zakhat zahnih kan thawhmi nakin thong nga thong hra hlei nga na thawhmi kha Pathian thluachuah a rel na thiam ahcun aa ol deuh. Cu lio caan cu kan si. Thong nga thong hra chuahmi thong 20 zong chuak ko u, van kan chuah piak ta ko u, thong 30 zong kan chuah piak ta ko u. Thantlang kan tei cang la hi a zei thabat ne mam cu kan i put khoika po pei khi zaang dam tuk kan i chawh khi Thantlang kan van tei le bang ahcun phun khat a lawng cang. Cucaah cun thabat kong na van ti caah khan ba nai sai hlah. Atu ahcun a let khin kei cu ka ṭhawng chin ka thinlung. Kha zawn te kha hika kan nu nih kong na van ka hal chih caah khan CDF valpa timi a sak poah ah khin a mitthli tla. A ngaih lengmang ve. Le nizan timi te ah khan ka ti ve mi cu CDF valpa hlasak ah cun na mitthli tla le na ngaihchia le na ṭap lengmang nain a CDF valpa cu na ka rem sasai ve lo hi ka ti le ani chuak tuk. Cucaah cun a do ve mi CDF bantuk khan kan umnak ka cio ah CDF valpa CDF valnu si viar hna usih. Chungkhar in van ṭang ta ko hna usih. Ka zawn te kha a tawinak tein van si selaw ba nai sai hlah kan tei dengmang hi te timi zawn te khan ka van mak chung la mu tampi ka lawm. Si. Ni lawm kan i lawm taktak. Kan tei dengmang. Hei cio mau. Hei cio mau si ko. Siseh, siah cun hika hin bet bet tu zan hi zeitin i chawn bia usih law kan i chawn bia kho lai maw? Bia kho ko. Chawn bia kho ko maw? Si. Na siaherh te zong van, van chim pah ve law cun hla fung khat te van kan dang law. Na lu a kilum tuk na na lu na khu peng le na hmai ka van pah la. Tapo na van sai Tapo na. Nan dam pah lo viar la tu he poi ngai. Hmm. Capo phungphai zai pho ko rih na lo. Capo ka sei lo nak nga tinga thlacam ai ca le tu hi a thlacam nak a let ri lo Pathian nih. Raldohnak ri in a kan ihter cem tu cu vei Aizawl in vei nan capo saih ka si. Kum hnih chung ah hin kan ih cem cu mah kha kan zoh hna ka si. Ngai lai phat le kha nung tuk la pai ngai ti. Hello, kai lo me la hun sala. Kor fak pah le tu hi ka sak khawh pah lo ah ruah sian rak thiam nak lai kan nawl hna. Eh, ka hla chuak te. Dopiak. Ka hla chuak hai ti lo hi. Mawi a hla chuak lo le sound system a vun ṭha deuh vak lo. Hi gospel singer gospel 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 capo sai capo sai. Oh, a chuak a chuak cang. Okay. lai. Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu lo lio hna ning ka fa kan lam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rum tlang vui sing hmuh tlang hna cu lam zun chin tuar an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiang cu zan in an Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he a tla. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Ka hrawn tawn mi ti mit bawi nu lo cio hna nih ka fa kan kan ngai tu an ti. Na kai dawtnak rum tlang vui chinchin hmuh tlang hna cu nan sun chin tuar in an hram e. Ka phone ka sung aw email lo na. Okay. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuang hei zoh ṭhan hna. Ne le lam chin vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu lo cio hna nih ka fa kan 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 ngai tuk an ti. Na kai tawnnak run tlang vui zing hmuh tlang hna cu kan zun chih tuar in an hram e. Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu la aw cio hna nih ka fa kan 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 ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung na vui zing hmuh tlang hna cu nan zun chih tuar in an hram e. Hello. A van ṭhat vek vek ahcun mak tuk eh. Kan lung na van kan lenter ka lo ma zai cu kai hnu ah. Ka cuti cu Pu Van naa manh cang maw? Na siaherh mi maw? Hello, siseh kha kai lawm. Atu kha setlang ah an kai ka timi kha thil sining kong te kha an siaherh i an van ka chimhmi si le atu atu bak hi Hriangkhan khuacung ah khan uh, vanlawng pahnih ai hel cun Rungtlang in Thlantlang kha hriam ngan in an ṭhuat cuahmah lio si. Cun Thualam zong khi a van phak khawh men atu uh, kan zoh ning kan hmuh ning a si ahcun Thlualam hna khi a van phan sual hnga maw ti hi kan phang ngai ti kha atu bak ah khan atu hi a si cuahmah lio si. Hriangkhan khuami hna zong a cheu cu uh, khur chungah an umter hna. Khakha nihin ni atu lio te i kan ton cuahmah mi kan ram ah kan khua ah kan peng ah kan tlang ah kan ton cuahmah mi a si. Hi vialte kan tonmi chungah hin tuzan ah kan pale pahnih nih an kan chimh bantukin kan herhmi cu kan i fiang dih. Zeidah kan tuah awk a si timi zong kan i hngal dih cang. Cucu kan chim voi hra ahohmanh kha biachim thiamnak in atu kan dothlennak he tei khawh ding khi si lo. Cabuai cung zong in tei khawh ding a si ti lo. Minung le minung bak nangmah kei ti i hriam he nam he i ṭhuat i a awngmi paoh kha teitu kan si ding kha si ko. Cucaah cun kha bantuk i sinak vialte ai pe i kan ralkap hna minung a tling in an um. Kannih nih kuan le zen an hnulei in a dirkamhtu nangmah le keimah kha kan si, kan biapi cang. Nihin ni ah teinak cu kan Pathian a si ko bu ah kan chim voi hra kan Pathian nih hin ai zuammi hna le teiman a thlumi hna sinah kan Pathian zong hi a um ve. Pathian hi raldohnak ah a kan bawmh bantukin amah zong kha kan bawmh ve kha kan nih kan mipi nih kan rian hrimhrim zong kha a si ve. Zeidang ah khamnak kong ah kan Pathian bawmh a hau lo. Chaw le va in bawmh a hau lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk dothlennak timi zawn ah cun minung nih kan ṭuanvo kha a um ve hrimhrim caah nihin ni nang le kei kan ṭuanvo cu ram thumnak a ummi nih kan chawva i tangka thawh si. Maw ka nu a poi tuk ti lawng kha a za lo. Kan tangka hrimhrim kha a poi tuk nak hnga lo ding caah kan tangka hrimhrim kha kan thawh caan kha si. Kan thawh ding bak zong kha si. Cucu nolh ṭhan lengmang kan herh ko. Atu ah thawngpang a hong langmi zong cu atu i Dr. Bawi tuan deuh i chim bantukin atu ah hika hin Pu Siang Hu a ṭhumi te hna zong horkuang chung i heh ti i dothlennak i a cawlmi an si tiah a van ti kha. Cu bantuk in hin ah hin lenglang a si lomi horkuang chungin kan miphun dothlennak ah sinak vialte a pe i a bung i hetchet maw ti i rian ṭuantu an um ve. Cu hna pawl sin cun atu i thawngpang ka van chimmi zong kha a si i kan hna theih si, kan mit cun kan hmu kho lo, kan hna nih a theih. Kan kut samh rih ko hna usih, i bung hna usih. Kan ralkap hna nih an i bungh bantukin nang le kei zong i bung usih, kan chaw kan va i bung usih, kan neih kan chiah i bung usih. Cu lo ahcun hi kan ral hi kan va tei te tik hmanh ah kan fanu kan fapa tam tuk kan paam lai. Kan milu tam tuk a paam lai. Cucaah cun kan chawva hi cu siang bak hna usih ti kha kan nolh lengmang ko. Kha siseh Pu Siam kai naw kai lawm. Kan i lawm. Si thawngpang kha update kha a van um lengmang. Asinain kha cu Pathian nih a humzual ko hna lai i hngalh cia a si te lai, a si ko lai, a si te lai timi kha ruah kha si i vanlawng zuam kha cu si an i ralring kho ko lai dah. Pu Alec, nangmah seh update zong na nei kho, deih lo zong na nei kho. Ah, si kai lawm ka ka van i manh deuh lo le ka van ka van i laklawh le update zong nei hlah deih lo zong nei hlah tuzaan hi cu ka van i din lawlaw ko la tiah ka ruah le caan na van ka pek ko nain lawmnak tampi ka nei le ka hin Bawibik pa le kawikap kha nan cungah lawmhnak van chim ta ka duh. Tuzaan ruah lo pin nan van kan telpi le kan i lawm taktak. Dothlennak ah a langmi lawng hi minung nih kan hmuh tawn sinatein Pathian nih cun a lang lomi kha a rak zoh deuh a rak hmuh deuh i nan nih bantuk lang lo i hnu i a langmi nak rethei thaba deuh i dothlennak ah rak zuammi nan si zong kha tuzaan ah hin recognize ka van in tuah hna nan cungah lunglawmhnak ka nei ti kha ka van chim duhmi si. Mi pu kai lawm. Seh kan i lawm taktak. Ka han update pakhat ka van nei. Bawi Lian Thang si amah hi Saikah khuami si. Bawi Lian Thang si atu hi Regina um i dollar 100 Thantlang lak ṭhannak ca ti a van kuat. Pei bengh piak usih kan i lawm taktak. Pu Bawi Lian Thang si. Vancouver ah um peng nan tu hi Regina a van i ṭhial. Update Dr. Boy na van nei ṭhan maw? Tlawmte. Ngun Zung Falam Dora zakhat ti a van kan van thawh lengmang ve mi sin zong hi. Cun Lian Bik te chung Lungding Dora zakhat Pu Cung Biak Ceu Vuangtu Dora zakhat Zungluai Zabung Dora zakhat a vel kha tu van lut chap mi kan si. Kutbengnak he lawmhnak langhter rih hna usih. Le si van chap ta ka van duh rih mi cu si atu nai pu van van chim mi atu kan thong kan thong theih cuahmah mi hi uh, ngaih sawsawh theih sawsawh ding phun an si ti lo tu hi. A poi tukmi thil kei ka ruahmi cu thil zei paoh hi i nek timi hi a um le khi thil zeitluk i a picalmi thil zong hi uh, tlawmpal van ton khin cun van i nek si zei ah kan rel ti lo. Le atu kan dothlennak hi tluk in a hmual a fakmi kan tei lo si ahcun nun awk zong a ṭha lomi a ngai cun hi kan ralhrang hna nih nun dawh an kan senh lo cu le cucaah cun nun an kan senh lomi kan khua kan ram ah um awk zong a ṭha lomi atu le bang cu thawng kan theih atu i ralkap nih martial law an chuahnak ah Pathian zong hi thangṭhat khawh ding a si ti lo i pumh zong pumh khawh ding a si ti lo le hi ah hin ramleng ummi Khrihfabu pawl hna zong hi kei cu hi bantuk lio ah hin tlo thau ngang in Pathian kan thangṭhat ngam hnga maw kan siarem ko hnga maw ti zong kei cu ka ruat le hi kan hi tluk kan mah miphun bak a si ko mi i kan ton cuahmah mi thil hi kan zoh sawh khawh tuk kan i nek kho tuk zeitluk in kan pawngkam kan minung an thih cuahmah ko zong ah hin mi cheukhat cu kan zei poi bak lo a kan hnin sai kho bak lo hi zei bantuk lungput dah kan put hnga ti hi uh, ka cu ka ruah lengmang mi ka si le zawn ruahnak zaangfahnak timi taktak te khoika dah um ne hnga i saram vialte pei a pawngkam ah an thi le meheh le meheh hna an i su le an i su le pakhat a thi le cahuar um ko cu ka bantuk khin vok zong a pawng kap ah rak cuk mak in meithal kah hna le a pawng ummi vok cu rawl ei cuahmah rih ko cu cu bantuk cu saram bak kan si atu i tluk in kan nusal kan pasal ṭha hna miphun a daw taktak mi hna an nunnak an an pek cuahmah an i hliam cuahmah hi lio i hiti a kan ai zoh sawh khomi hi bantuk vaurawng hmanh a zoh huam lomi atu zong ah kan mino le bang cu vaurawng um le um lo hmanh thei lo vaurawng an ti lemang mi zei hme si an ti cu tu ah hin tangka thawh cu chim hlah a zeih hrim an thei lo tu ah hin kan ram ah dothlennak a um dakaw ti hmanh hi i ki cutipi i zeipi pa i a chia kho rih lomi hi buai hna a ngah ve ko mi degree hna a ngah ve ko mi Chin miphun ai ti ve ko mi Lai thuam hna ai thuam ngam ve ko mi kan um cu Lai necktie hna ai tlaih ngam ve, ve ngam ko mi Lai hla hna a ngai ve salam ngam mi kan um cu hi bantuk hi ke cu Lai hla zong ngai hna hlah seh Lai holh holh hna hlah seh Lai min zong i sak hna hlah seh Lai thuam zong a thuam hna hlah seh ti bak ka duh Ya cun a si kho lomi si. Minung zong si ṭung lo. An ruah ning bantuk khan saram bantuk te an um lo lo ko. An um ni lo le puan lo lo ni lo le puan lo zong te an um lo lo ko. An i chawh hluai lo an i chawh hluai lo lo ko. Hi tluk in ram le miphun nih a tuar kan minung hawi nih an tuar cuahmah lio i a zoh sawhsawh khawh ko rih mi hi khuaruahhar taktak kan si. Nung cheukhat hetchet ti an cawl taktak ko tu ah hin ramchung le bang cu an cawl taktak kan rak ruah ning nak let in an ral zong a ṭha i an i pe ngam taktak i an cawl taktak khuaruahhar in an i pe i asinain ramleng ummi ralzaam dirhmun in a zaam ve ko ṭung i ramṭha mi dothlennak tuah cia i ramṭha theipar tlan in a ummi nih khua a sami nih saram bantuk lungput kan put i a zeihmanh a poi kho lomi a hrik tida hmanh a thak lomi a vun chia hmanh a keu kho lomi pawl minung pawl hi zei bantuk minung dah kan si hnga ti khi cu a zei biafak zei bantuk biafak zong a tlinh ti lo tu ah hin Kan bia fak ko seh kan ti a fah khawh chung fak in bia kan chim zong ah hin an zeihmanh poi ṭhiamṭhiam lo. Hi khuaruahhar si. Atu ah hi kan chen i kan dirhmun a ṭha bak lo tu ah hin Thantlang atu an van kan fuh ning atu tu Pu Van nih van chim Hriangkhan cung hrawnghrang vanlawng ai hel cang ah hin cun a kan ngiat cang ko i ai zoh cang ko khaka dah bom ka thlak lai ti kha ai zoh ai zoh cang ko ti kha a fiang ko le cu caah cun hi kan i chanchuah khawhnak hnga ding cu atu kan tuahmi si ko atu kan aupi mi si ko hi nak a biapi mi hi zeihmanh a um lo ngai ti tiah cun cucaah cun saram bantuk taktak kan si lo i minung hawi bantukin thil thuam hna thuam ve lai thuam hna thuam ve lai holh hna holh ve lai hla hna sak ve lai hla hna ngaih ve kan duh ve ko lai hawi sinah tlon lian ve kan duh ko si ahcun thawh hna usih i tel hna usih i zoh sawh hna hlah usih ka ti a rak zoh sawh sawh tu kha ningzak tuk kan si kan i zahpi awk tlak taktak kan si ka bantuk pawl minung nih khan kan minung hawi an kan ti ah hin kan duh liam lo ngai te ti ahcun kan minung hawi si dingah kan rel duh hna lo ngai te ti ahcun cu tluk cun lungput ha i thlau le cu caah cun daithlan daithlang kho ding kan si ti lo atu ah ṭhawng chin lengmang in ralhrang lei nih timhlamnak an kan an van i nei kanmah lei kap zong cun kan i tim sai ve len ko nain mipi nih kan ṭan kan ṭanh biatak tein kan cawlpiak hna lo a si ahcun zeitin an dir khawh ruang ha hi tluk in ni 40 le ni riat chung ralram ah kan ral kan ralkap hna an neih chun hriamnam te he an dir an van chiat ahcun tik paoh khi an nunnak liam kho cu ahcun an um ko ti lo rawl lo ti awk nga cha in atu an khuasik khua a si ning in ni lin ah ni lin ning in cuticun khua an sa ko cucaah cun zoh zoh sawh hrimhrim hna hlah usih cawl deuh ko hna usih khua ruat deuh ko hna usih ti hi fak nawn tein ka van chim ṭhan tu ko si kai lawm pumoi Si, bia hi a fak hau ko. A fak hau. Nak cu tha te a tho ko mi cungah khan bia fak kha a tla lo. A tho bal lo, a tho bak lo mi cungah ca khan bia fak hi chim si. A tho ko mi he a pe ko mi ca khan bia fak kha a si lo. A tho bak lomi, a pe bak lomi pawl kan tam tuk rih. Hi kan paw kan tam tuk, kan tam tuk lawmmam, kan tam tuk. Kan tam taktak khi si. Cucaah cun khakha kha bia a fak timi kha a thomi ca pakhat hmanh a fak lai lo. Miphun le ram ca hetchet te aa pemi ca pakhat hmanh biafak si lo. Asinain a pe bak ve lomi le aa tel duh huaha lomi hawheng kan ti lengmang mi hawheng um cu i hawheng eh khuadei maw a vei ngai phun nai um i rak i tel lo ziar hei ti bantuk phun chim khi hei ti rong hrang vei ah ram le miphun kong van chim ti mitthli thlak phunphai hna bia chim i ṭah aw si hna van i chuahter phun i zei ngai rak thawh lo rak tuah lo hi ti bantuk phunphai kan tam kan tam tuk rih cucaah cun biafak kan timi hi miphun le ram a dawmi ca taktak ah biafak pakhat hmanh si lo hi kai zeitluk kan aumi zong hi asinain a daw ve lomi le aa tel duh ve lomi a chawng in a lang in mi a rak bihmi tuah u ti u ti hrawng hang i mi thawhmi le mi ṭuan mi cung lawng i nawl neih duhmi hna ti bantuk pawl ca a fak fak a fak lai kha pawl kha a fak ding si kha pawl ca khan chimmi si takhan kha van siseh kha vial khan asiah cun atu cu tuzan hi arfi a kan pemi nan cung kan i lawm tuzan kan rel lai lo kan i chiah lai i thaizan ah kan rel lai thaizan ah kan rel lai i kha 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 mipi nih ruah zel kan thiam law tlawmpal te tuzan i van rel ding ah khan a rel rem lo nak um ca khan ruah ziar kan thiam u thaizan ah special in van rel te lai kan miphun ca biatak tein thla cam hna usih hetchet tiah ṭang ṭualmal ko usih ṭang ṭualmal ko usih kan ṭang ṭualmal bu ah dawh hi hi kan si cu cucaah cun kan ṭang ṭualmal lo ahcun hi dirhmun hmanh kan phan lai lo cu a nawng in kan nawng dih lai cu cucaah cun ṭan chin lengmang kan hau ti kha a van nolh ta rih ko ning law asiahcun hi kan pu kap zapur nangmah donghnak lei ah nangmah nih na siaherhmi mipi sinah biacah na duhmi um sin kha kha nangmah caan ka van pek lai. Kai lawm. Uh, update te thar van theih pah cio kha si ko update cu rang ngai in le van theih mi za atu hi Thantlang zong cu an i kap cuahmah. Uh, An i kah cu mah si jet van jet fighter nih khan bomb zong a thlak len. Mah ta cun atu he an i doh cuahmah lio si caah thlacamnak a rak atu i vaurawng rak zohmi zong nih seh thlacamnak in rak kan bawm ko u. Nunnak a liam ti nak hnga lo. Atu hi aa hliam khuaimi CDF zong in pahnih, CNA in pali aa hliam khuaimi zong an um. I thih lohnak um ti kan ton ti sual nak hnga lo thlacamnak bawm hna usih. I nizan an kan chuhmi biakinn lei siseh mah zong kha ka KBC zung hrawng kan va nam ko kan va lak khawh dih ṭhan nak hnga thlacamnak bawm hna usih timi kha van chim ta ka duh. I hi hi bantukin nifatin te i muthaw te i a it ko dingmi kan fanau le kan nau le kan u le nih hi bantukin nunnak hriamtlaih in caan an pek lio ah kannih ramleng ummi nih rian kan ṭuan hna, kan tangka hmuhmi kha mah duh tawk in va einak, duhmi thil i cawknak lawng ah kan hman ko rih lai. An nunnak hmanh an pek lio ah kan hlawhmi, zarhkhat ah kan hlawhmi cheuhra cheukhat te tal hi cu pe hna usih law tam tuk aa thleng lai, tam tuk hriamnam zong kan i calh kho lai. Cun vai khua ruat deuh ko hna usih. Hiti tunai Pu Mawi nih van chim bantukin khan Adam an van chim ciomi hika hmun a rak zoh lomi a zoh awk zong a thei lomi kha cu nih khan an va thei lo le hi a pe lengmang mi a rak zohmi tu kha sik lengmang kha i hua a si le khat lei in cun kan pawngkam cio a rak thei lomi zong kha atu lio cu CDF cio kan si, CNA cio kan si, ral teinak dingah kan biapi tuk, kan i khat dih hna, kan ti khawh tawk cio in kan tan hna ka hau i chawva a pemi zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan pek lawng si loin nan pawngkam i pek a thei ve lomi zong kha va chimh chawnh le va chimh ruah zong kha kan rian cio rih a si timi kha thei buin khan rian van i khin chap rih hna usih tiah sawm kan duh hna. I Thantlang hi zeitluk in dah a biapi tiah chim hau loin kan theih dih lai tiah ka ruah. I Thantlang khi hriamnam le ralkap biatak tein van chap sehlaw biatak tein van la kho dih ṭhan sual hna sehlaw Thantlang lak cun CNA kan campi Victoria camp he aa nai tuk cang. Hi bantukin khi a biapitnak khi van chim ahcun cu hlan zongah tampi nan chim cang ko i theih kha si ko. I Thantlang lak ṭhannak ding ah hriam tilim operation timi thawknak hi kum thar hlan deuh te khan si ni 40 leng a kal cang. Hi chungah January thla chung lawng ah khan drone in hin bom an thlakmi hi bom 500 hrawng thlak i lenna cin a langhlat an kahmi bom 200 hrawng si i January thla chung tiang lawng hmanh khan bom 7 hrawng an thlak. Khati khan nifatin te hnahnawhnak an pek hna an tuah hna ruangah khan an thazaang zong a zor, hliamhma zong an tuar, khati khan cunglei ra zong kha an ṭih. Kha ca khan atu kha chung i palik sakhan zong kha khati khan fawi tein suimilam 2 le ti hrawng lawng an i rauh cu kha i kha vialte an rak tuahsernak ruang khan si i raltuk hi khi tipin voikhat nam ah va nam i vai kah thluahmah i va lak thluahmah sung sila kiar hi bantuk lawng kha si lo in khan ai fiang ko mi kan rak i fian lo ca zong a si lai le atu cu Thantlang biatak te van namnak zong kan i fiang ni 40 leng an rau cang natein sakhan van lak ah khan van nam taktak ah khan hmai van fon taktak ah cun suimilam 2 le cheu hrawng te kha i ro si atu zong tete khan an tuai lengmang hna lai atu zong Jack Van Long in siseh helicopter in siseh mizaw zong nizan tini tini zong kha vanlawng a rak tum i vai kan drone team nih video an thlak i he machet tiah mizaw a zual hma deuh paoh an si lai dah khakha he machet tiah helicopter cungah khan an i khing an i ranh taktak i i pehtlaihnak kha a tlamtlin deuh lo caah chambaunak a um deuh caah duhning in khan bom an va thla men lo i an him deuhnak kha si. Atu zong kan drone team zong ready an si kan ralkap zong nih nihin chun zong cu anmah ralkap lei nih ralhrang nih rak nam si loin kan ralkap tu nih va nam si an i doh cuahmah an i kah cuahmah lio si atu hi annih cu cozah pi an si tikah jet vanlawng siseh helicopter an siseh hriam cun vawlei lei ralkap zong an hriamnam a ṭha cozah pi an si tikah sinatein kan nih cu Pathian nih a kan umpi atu zongah van vanral kan ti tikah drone in hin biatak tein kan ṭhawng ngai cucun tanglei zongah hriamnam hmasatawk kan ngei ve ko Pathian nih a kan umpi ramchung ramleng ṭang hna usih law kan tei hrimhrim lai Thantlang kan lak ṭhan lai kan lak dih in khuakhat hnu khuakhat te khan kan i bawm lai i kan lak thluahmah lai i kan cawcang lai i kan tei hrimhrim ko lai a rau ti lai lo Cun ṭan rual ko hna usih. Vaurawng i siseh, GTRO ah siseh, hmunkip ah kip peng tlang kip cio in a rak thotu nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran. a nan thawhmi lawng si loin nan pawngkam cio pek awk a thei lomi zong kha va chim chawnh hna cio le bia va ruah cio hna le an lunglut ding in bia va chim ding zong kan rian cio si timi te kha van theih ṭhan hna usih ti kha van chim ṭhan ka duh. I hika zong ah tu tiang ah Thantlang ca zong ah siseh lawmhnak van chim kan duhmi Thantlang peng lawng nih pek si loin Thantlang nih kangh uh kan ton khua khangh a van a ton tik zongah Matupi lei in siseh, Dai lei in siseh, thlanglei Laitlang lei in siseh tin Kawlmi hrimhrim zong nih khathian a kenkip in nan kan zawn hnawh kan unau kan Chin unau siseh miphun dang hawi a kan zawn hnawh mi cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk hringhran. Miphun dang hmanh nih hi tluk in an lung a kan fahpi i a kan hmu bal lomi pakhat hoi hna cu Khrihfabu pakhat an si i Kawl Khrihfabu bak an si. I tangka 1500 an rak kan pek i a hmuh bal mi zong so Thantlang kha inn a kang ti kan theih kan ngaihchia tuk ve cu ahcun tiah an rak khatikhan an rak kan pek i ka van hlat tikah ama an pastor hi Karen sinah tiin hin Kawlmi sinah tikhan pastor ṭuanmi si Kawlmi bak an si khatikhan hna in miphun dang tampi an mah Kawlmi hna nih he ma chat te tangka nih khawl an kan bawmh miphun dang hmanh nih tluk in an lung an kan fahpi lio an kan bawmh lio ah mah thisa a simi mah pengtlang a simi Laimi nih tangka thawh lo hna in kan ummi hi kan siarem rih ko lai maw? Hite hi ruat hna usih. A thomi cia zong nih teinak kan hmuh tiang ṭangrual ko hna usih. Kan rau hrimhrim ti lai lo, a rauh hlan ah kan tei cang ko lai. Zaanghlei cawi ko hna usih. Thantlang peng cun kan theih pah lengmang mi Pa Mawng bia zei pei zei fawh zei fawh ti hal hna i ka phur kho ti bak lo le kawm ka phur le ka phur kho bak ti lo le rul lei ah ka chiah ta le zeitin thla Thantlang phak khawh tiah a hal hna le pakhat nih ngahring dawimi an ra le zaangfak sai te in chawn an ti a si lo ti cawleng ra le in chawn ti si lo ti motor ra le zaangfak sai te in phur piak ti a si lo ti kha te khan an chim lengmang ka phur kho bak ti lo le ka tha ba tuk cang le rul lei ah ka chiah ta ti kha si anni nih in chawn ti kha an chim lengmang le a si lo si lo ti le a donghnak zeitin thla si ne kai hne a ti le a ba tuk bu khan ai hne le Thantlang a phak pi cun hi atu lio i dothlennak lio ah kan ralkap nan si ah chawva pemi si ah upa committee cio nan si ah kan thaba cio ko lai sinatein teinak kan hmuh tiang i hne ko hna usih teinak kan hmu hrimhrim lai kum hnih a kal cang i der lei pan lang ṭhawn chin kan panh lengmang annih kan ralhrang an chung a kua chin lengmang nan thei bantukin Laitlang voikhat Jack Vanlawng a van kai i bom a thlak ah khin dollar in million in a dih khi tikah nihin nizan ti ni hrawng hrang lawng hmanh Thantlang i a van kai a thlak mi hrawng hmanh kha a tam tuk million tam tuk ani a dih cang a chung a kua chin lengmang luhnak tangka a ngei huaha ti lo Cun ramleng ummi siseh, ramchung ummi nih an nunnak an pek, ramchung ummi, ramleng ummi hmunkhat te ah ṭangrual zungzal ko hna usih, teirial ko hna usih, i hne ko hna usih, a rauh hlan hrimhrim ah teinak kan hmuh cang ko lai timi te kha donghnak van chim duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, na va chim ṭha tuk, kan i lawm hringhran. Bia kan van pe lai, Bawi Bik pa nangmah seh, na siaherhmi donghnak lei biacah van chim law, kan donghnak lei ah kan van kalpi cang lai. Na aw na mute, na aw na mute. Na aw na thei lo. Ah, horkuang pawl kan tlau cang hi mawi. Zi hu tla tang lam na zawh ro. A donghnak ah lei ah kan bia tawi ko seh ti lo kan bia sau ko seh ti ding ding phun hin ka van um hoi cang le ah zei si hmanh ah tuzan cu GCRO le Vaurong zan ah ka van i tel ca khan te lunglawmhnak pahnih te ka van tenh ṭhan ta la. GCRO nih nan lei ah sinah van theihter ka duhmi cu a voikhatnak Thantlang in kan chuak cang la mino pawl khuachung um awk ṭha ti lo timi thawng kan theih ah khan kan rak celh ve lo le an i thawh zan minung 80 kan si la an van ti thaizing han 120 mi zong kan i tel an ti tikah khan ruah ti sur lak ti tikah an plastic khuhnak te tel tiah thingkul kan rak kuat hna kha lio ah khan Germany ummi min kan tlang tang kan sek pah cang ko caah khan hong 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 cio siseh cu ka hei mang hei nih an van thawh hika le kan kan thawh i kha kha kan rak hei plastic khuh ding te kan rak ruat hna ka te kha anmah cung zongah Germany um le mi cung zongah lunglawmhnak kan chim te ka duh pahnihnak. Mah kha i rianrang tuk i van i ven a si tikah ahohmanh committee le zeizong a rak um rih lo, DTR zong ko zong ka dir rih lo. A si tikah herhning ko rak cawi cu i durbik pathum te a rak phan Thantlang ah kan rak tlanh kho lo i rianrang in vanzang kha meeting kan van tuahpi hna i vanzang hi a herhnak paoh ah a dir pengmi a hramthok tein an rak si. Cucaah cun mah kha Thantlang ta kan rak tlaih i CNA umnak lai tu ah kan rak kuat. Ka vanzang cung zong ah a herhnak caan paoh ah khan a dir pengmi si ka zong kha cu nan ah an cu ah khan lunglawmhnak kan chim mi a tampi lai natein pumpak tawlnak le thil sining te kha van langhternak caah cun hi umkalnak ah CNA lei in motorcycle herh ko la ti kha tiah van len tikah khan vanzang khawn zong kan meeting rak tuah si i motorcycle pakhat rianrang in a kir khan rak cawk si sihmanhsehlaw operation level in a van lak lo caah mah kha a lak zong an la thai lo an hmang thai lo. Cu bantuk emergency plan te ah a khua in a tlang i rak tuahnak zawn tete a rak ummi zawn tete ah khan tuzaan ah hin lunglawmhnak van chim ta kha ka duh. Kha vial kha lunglawmhnak le selaw pumpak a rak tawlmi cio tampi nan um la hei cio ko mah le umnak ah tawl ko rih hna usih. I theihpi mi um la theihpi lomi um la cucaah cun kan lungdong hlah seh timi zawn te kha kan chim ka duh. Le saherh biachim ah atu ah American ah a buai taktak mi cu zapi nih nan theih cio mi a si ko. US ramri ah Tuluk nih surveillance balloon a van thlah tikah cucu an ramri civil civilian airspace ah a zuang an ti cu bak cu tu hi khuacin mi cucu an ram chungah balloon pakhat te balloon ti zong ah an ti duh lo object an ti thilri pakhat ti bantukin I mean an chim i atu hi awlokchong an i buaipi kha ruat ko usih kan vai dan ve ning mu kha riat tu tu hlu te ko si lai holh holnak in mu hi mah an ram airspace a luh hmanh ah tuk in American ram tin buai i awlok an i chawnh kan nih kan lungtli tappi bak kan hngawng kan a voikhatnak Thantlang ruak pathum lak drone pathum te rak kuat lio si kha drone te um hlah seh law ruak an lak ko la lo Cutluk cun hngawng cik le ril chuah le khati kan um lio ah zeitindah khua kan dawh la timi zawn te kha si. Le saher bia a si caah hika kan nih hmailei ah cutin dah khua kan ruah a herh timi zawn te ah khin kan saduhthah hei chim cio ko selaw biaknak nih thil tampi nih biaknak in kan cawl ding si lo timi a tam ngai kan ram ah la ruat ṭhan hna usih law a cheukhat cu zuat a phan lomi ram chung a ummi pastor zong kan tampi kho evangelist zong kan tampi kho asinain US dollar a tep lomi hi kan miphun ah hin direct si lo indirectly zong kan um ti la tiah ka ruat lo le pumpak ruahnak deuh khan a va si zongah khuaruah ning dan kha kan sermi chim si caah khan American cu tax mipi tangka thawhmi tax in dirhmi ram a si. Pastor zong tax na pek, evangelist zong tax na pek, a mikip nih tax pekmi si, tax nih ram sermi si. Ram chung i na chung le an in kuatmi zong tax tangka eimi na si. Cucaah American nih dothlennak ah an tax tangka in tax money in an sermi ram kha i kan i tel la lo ti ahcun i ruah ngai a hau. Biakam hlun ah kan hmuh bantukin thil pakhat atu i phunglam pakhat kan buar ahcun a dang kan ruat thei lo. Tampi kan zulh khawh zongah pakhat te kan zulh khawh lo ahcun buar ṭhiamṭhiam si. Kha bantuk khan atu i dothlennak ah kan i tel la lo timi pawl American dollar ei ve tungmi nih cun khakha kan dirhmun kha a si awk si ti lo. Kanmah le kanmah kan i theih lo bia si. Pastor zong check pek, evangelist zong nih check pek, check tangka in a nungmi kan si caah hi zawn hi kan biaknak nih a kalpimi zawn ah hin dothlennak hi kan ram sining hi ṭha tein ruat ṭhan cang hna usih law tikah. Yang Yang zong nih a rak chim lengmang mi ka ka van chap ve ka duh. Dothlennak kan biaknak hi dothlennak in kan ven ding si a timi zawn te kha mu ruah ngaingai a herh tuk cang. Kan dothlen kan biaknak dothlennak kan ven lai i cucaah cun kan dothlennak kha kan biaknak nih a hlan ve si si ahcun tei lonak lam um lo. Hiti ṭha tein ruat hna usih law atu Thantlang peng tamnak le bang cu Khrihfabu kan in theih hna. Atu han million pathum deng chat ah tangka nei atu an number kan in theih viar hna cu nan i thup kho lo. Kan ka atu bakan phone zong kan in chawnh khawh hna. Hote chat hote chat timi pawl le tuzan ah hin ti cu biacah kan duh ko hna. Kan in herh tuk hna, kan ram in herh tuk hna. Kan rum pawl zong kan in herh tuk hna hi tluk hi nak in kan in herhnak hna caan um ti lo. Ram ṭha selaw vawlei ṭha hmunhma ṭha business a tuah khomi nanmah nan si. Atu lio nai tel lo ahcun na hling hna za sual te la dakaw tuah cun na tuah ko la. A chung nai phung peng la. Kan in herh tuk hna. Cucaah cun kan biaknak le kan dothlennak hi cuanh cia ṭha tein thiam hna usih. Kan ngakchiat lio ah Rungtlang ah kanmah pawl Hakha High School tang tangruk kan kai hrawnghrang ah Rungtlang lam kha siang kai lo bak in an rak kan cawhter kha pe 16 kau in an kan tah piak kha a tlin lo sin kan cawhter nolh. Rungtlang lam ti kanmah kut bak in vaitum hui bak in high school siangngakchia vialte kan rak cawh kha a comi nan tampi la. Kha lio ah khan vailamtah cung te pingkadu in an rak dirh. TV tungpi um hlan ah an kan hrawh piak dih. Kan tei la, vailamtah cung kan thin phan la. Cucaah cun kan dothlennak hi tein biaknak nih kalpi zia thiam si timi zawn te kha herhnak van chim ka duh. Chungkhar vialte hna zong atu inn le lo he tiah inn hnih inn thum a cawmi ceih pawl le bang cu kan in theih tuk hna. Atu hi ramdang ah inn sak caan si lo. Kan ram remh caan bak si. Nan sining dihlak tein kan in herh tuk hna. Siangpahrang chung khi ṭha tein rak rel ve hmanh u. David nih a te a tefa chan vialte kan zoh tikah Pathian mithmai a kawlmi le miphun dawtnak nei lomi an tefa chan sau an ngu lo, an sau viar. Zeitluk hmanh atu a ṭhawng, zeitluk tangka tam hmanh khong atu dothlennak le kan biaknak ah nai piak ve lo si si ahcun nan chan sau la lo, kan chan sau la lo. Atu ahcun kan ṭha ngai ko la, mi hngar awk tung kan um ko la. Natin chan hnih thum lei kan tang la lo. Chan ve siangpahrang chan khi siangpahrang chung ah kan ṭha tein a kan chimh duhnak khi mah khi a kan cah hnawh duhmi si ko rua ti khi ruat ṭhan hna usih law timi zawn te kha u ṭanh pahnak he kan in harh tuk hna timi khan van sawm ka van duh hna. Cucun Vaurawng le kan miphun kong ah hin Vaurawng a rak zohtu dothlennak tuahmi cu atu drone kong kan chim. Drone nak tluk hmanh khin hawi hlan ah a rak kalmi Vaurawng chawva rak petu nan si. A herh ah Matupi lam ah nan chawva nan va phan, Kankaw lam ah nan rak kham. A kenkip lo ah nan thawhmi kha a ran khawh chung ral atu peng. Kan front line bak a ummi hi Vaurawng i a rak pe pengmi hna hi si. Cucaah cun Vaurawng le kan human resource hi van pehtlaihter ta ka duh. Rak ruat ve u. A chim zia zong kan thiam la lo, a khuaruahmi zong keng lang kan ruat kho lo. Sihmanhsehlaw nanmah tu nih khan nan umnak ka cio in fak deuh khua rak ruat ve u law ti kha van sawm van duh hna. Vawlei cungah ramrum kan timi zong a zinan maw zei bantuk maw ram ṭha pipi tampi an neih la. A hman zia an thiam. Sihmanhsehlaw a rak herh taktakmi cu a hmangtu minung kan si. Minung a um lo ahcun zeihmanh kha zeitluk ṭha hmanh ka um selaw sullam nei taktak lo. Kan ram dothlennak ah hin human resource kan nei bak. Kan fanau le an i ready tuk. Tianzan tianzan hmasa Vaurawng an chim dih ram chung in. Nan chawva rak kan pe u, hriamnam rak kan tlaihter u. Ti cawk lo minung kan um dok aw, tiah an kan cah bak. A sunglawi bik mi, a herh bik mi human resource ready bak ram chung herhmi cu an kut tlaih chawva kan herh. Cu zawn te cu fak deuh in ruat in teima ko usih. A thosa nih nan ba tuk ko, kan in theih peng hna. Nan min zong kan i bai hat tiar cang. Ba ko rih u. Timi zawn te kha van chap ka duh. Vaurawng in kei ka rak suai ning le bang ahcun thong 12 rong si selaw ralrong a kan pe piak tu hi kan tha ba tuk si si le phoih lin kan then lak si thong 12 cun thong thum nih thla thum dan ah nan thawh la adang thong thum nih thla thum dan ah kum khat ah voi khat cio kan thawh la thong thong 12 kan tin ahcun kan der kho bak lo khoika front line pawl nan nan kan kal piak la nan chawva in nan rak kan kham piak la CBC AP nih hin kan dothlennak a dirkamh lai i CNA si hna seh CDF si hna seh an herhmi CBC nih a daihkhanh bak lo an herhnak paoh ah CNA nih cuka an herh a kuat ko CDF nih cuka herh a kuat ko kuan nei lo ti a kuat ko Camp ah cucu herh an ti a kuat ko cucaah CBC AP nih hin kan biaknak pi nih hin kan dothlennak hi fek ṭhup in tai selaw kei nih cun hika hin cah kan duh hna cu CBC USA i kut a thlir khomi kan palai pawl vote a neimi Khrihfabu in a kalmi vialte rak kan dirpiak u. Kan dothlennak ah ṭha tein rak kan ruahpiak u. Kan CDF hna, kan CNA hna, fund nih fek ṭhup in nan tei kan tlu kho hrimhrim lo. Caan ah cun an kan det caan a va um sual ko men la. An kan det kho lo. Cucaah cun CBC te fak pin khua rak ruat. A sawsawh in maw a tin va si ko seh rak kan ti piak lai ti. Cucun kan dothlennak kan biaknak ṭha tein hong kan tlaih piak u ti kha mah saduhthah ah fak pin van in sawm hna i van chim ka duh ko. Cucaah cun atu kan ram sining he atu kan herh bikmi dothlennak kan teinak dingmi ca hin kan thinlung thawng ko seh. An thisen in an kan sawm. Tar tete nih an chawva in an neih chuah chunte an kan pek piak cang. Ramleng ummi kan tha va tuk sual maw? Cucaah cun kan tei hrimhrim la. A rauh hlan ah a tuah. Pathian nih an kut ke an i zuamnak thaw a chuah i cunglei in ral an kan tei piak. Cu hlan ah cun kan thi tuk dakaw. Timit horkuang hmanh ah khenhnak sari lo. Minung zeizat kan i hliam, minung zeizat kan thi. Sakhan lak ah hliam lo bak cu hopoh nih nan duh kan duh. A rak si kho hrim rua lo. Ai hliam nunnak liammi kan um. Sihmanhsehlaw ramvaihnak hmanh ah ai chuah sualmi minung pakhat pahnih ai hliammi kan nunnak a liam ko. Cuzat thawngthang te cu kan sung. Cu kan phak khawhnak cu Pathian nih kan fanau le hna an i zuamnak khawh chuahnak si ko rua ti khi kei nih cun ka ruahmi si. Cucaah cun drone cunglei kan kan a thawknak kan chawva heu ko seh, na chawva heu ko seh, van ṭang ti ko sih. Cunglei an ṭhawn paoh ahcun kan thisen a luan a tlawm deuhdeuh. An ṭhawng deuhdeuh, an thiam deuhdeuh. Hmailei le bang ahcun thisen nunnak liam lo zong ral an kan tei piak ko lai. Atu drone pakhat ah thong 20 man hi ti ko sih. Hi tluk kan phan. Hi hmanh ah hi tluk an kan i kan tei hna si si ahcun an kan doh piak khawh si ahcun thong 80 man hau. Thong 80 man hau a tlawm lei a phurh man um rih. Cucaah cun kan der cem hmanh ah thlahlawh kan neih poah ah a hleice in Thantlang peng. Thantlang peng lawng zong si lo. Thantlang cu tahchunhnak ah example ah an kan khangh. Nan chim dih kan chim dih anmah hrimhrim nih an chim. Cucaah cun Thantlang kan lak i kan Chin ram caah teinak kan hmuh si. Kan Kawlrampi caah kan hmuh si. Cucaah cun cunglei thazaang chapnak ding ni ah hin a tlawm bik Thantlang peng dihlak a tlang in tlang hruaitu zong nih tuzan ah kei cu bia kan cah hna. Tlang admin vialte ai thok ka i tlang admin nan kan chat ning kha bantuk khan ṭang rih u. Rak kan chim piak u, au u. Thantlang peng hrimhrim nih thlakhat ah 30 50 kan thawhmi hmanh nih hin thong sawm biak kan cawk peng thlakhat ah pakhat kan cawk khawh. Cucaah cun cungleng ral kan do la. A rauh hlan ah atu ah kan pasal hna mi Kanpalet lei Matupi lei thawng nan theih. Kan rau ti la lo. An i samh la. Ti vialte khi kan Chin rampi atu nu thali thlang ah drone in ral kan tu la. Kan kut sam usih. Kan thisen luang ti hlah seh, kan nunnak dih ti hlah seh. A langtlang in ral kan tu lai, a langtlang in ral an tu lai, an dum hna lai. Kha pin kha cu kan keih vialte drone in security nak viar ko lai. Thilri a tuah chan har tuk. Thilri zong ne chan viar la. Cucaah cun kan thinlung thawng ko seh, kan kut samh ko usih. Kan mirum hna kan in herh tuk hna. Cucaah cun hi kan ral kan do cuahmah kan kalnak ah hin kan tha ba hlah seh timi zawn te kha tam nawn tein van chim ka duh ko. Le a donghnak ah ram pakhat le ram pakhat vawleicung rampi cu technology a san tuk cang caah thiamnak ai khat dih. Sihmanhsehlaw USB a ṭhawnnak cu zeidah a si? Speed a ran kha si cang. A ran a san deuh. Cucaah cun kan i laklawh a sual i na kut na samh lo, ka kut ka samh lo, kan i laklawh sual si si ahcun anmah nih kan i laklawh karlak ah kan kan nau an nam khawh lengmang hna lai kan pasal hna. Cucaah i laklawh hlah usih, anmah nak rang deuh usih. An i laklawh karlak ah lut lengmang usih. Detail deuh kan chim ko ning law kan i chuahsualnak lengmang hi Christmas ah kan i chuahsual kum thar ah an kan nam nupi ṭhi dah an kan nam kan i kah tikah Laimi cu kan i sunghsak tuk ruak kan i vui tikah an kan nam kan lungthim cang seh tei kan hau kan mitthli he kan thinlung kekkuai he i veng hna usih. Tuan deuh ka van chim cang le hramthok ah American cu tei an duh caah an hmaika a kawipa ruak cungah khan a kai i ral a do. Ruak kan i, kan i humh caan zongah kan lungfah bu in ven thiam hna usih. Anmah kha chan pe bak hna hlah usih. Paul nih sehkan pakhat te minute pakhat te hmanh lo kan soh la lo ti bantukin hi ralhrang hna kan lungthu tapi a phawi viar cangmi kan dohnak hna ah hin sehkan pakhat te hmanh lak lo hlah usih, no soh hlah usih. Cucaah cun a rauh hlan ah kan Chin rampi ah van ral kan do la, kan kut tam hna usih. Hi mi zawn te kha van sawm bu he tucun hika hin kei cu tuzan voikhatnak ka vun hna cu nan sin ka thut i hi kan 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 far le kan fale te ka van hna tikah khin mitthlam an cuang. Atu ah a tlangtlang in hi vui ah hi kanmah lio hrawnghrang hlasak thiammi tlangkhawm kan ti hrawnghrang vialte ah ai thi dingmi tlangval vialte nih zeitluk in dah in ngaih hna kha lio i nan aw aan nan nan i thawh nan umkal hmuh an duhmi vialte hna vialte le Pathian lei in thazaang a kan pe taktakmi kan ram chungah tikah hin vaurawng an van tuk cang tikah hin tikah hin tlang khat tete zong tlang khat tete kan van hna ti zawn te hrim ah hin lunglawmhnak van chim bu he khan rak kan put piak ko rih u kei rak kan mak piak ko rih u ka bia a chim a sau a sau tuk lai na tein herhnak fakpi he kan tei deng ma kan tlang peng a peng te lawng chungah an tang ti lo chaklei sang te ram tang ah nan sakhan taktak kan lak dih cang. Sakhan taktak cu atu an laknak khi si cu. Atu chaklei sang khi cu dothlennak a um hnu in temporary ah an van i sermi cu sakhan si lo. Cucaah a sakhan taktak Thantlang peng kan lim cang. Ramtang kha kan dawi hna lai. Cun thlacamnak he kan thinlung ṭhawng ko seh. Ramchung ummi kan pasal le kan fale vialte kan in upat hna. Thlacamnak in kan in dirpi zungzal hna, kan in philh hna lo. A donghnak ah voihnihnak ka van chim siseh ti ram chungah kan in bochan hna. Nu le pa hna ngam mipi he ṭha tein i pehtlai u. Mipi hna ngamtertu a vengtu kan si ti ko. I thei peng u law khua chungah meithal puah tuk rak hei ti le rithai bu i umti lungfim lo kan rak um lio caan hna kha cu kan rak hruh lio caan si. Atu caan kha si ti lo. Cucaah cun meithal luklak he hna zong khuachung chuah caan si ti lo. Tu ahcun nu le pa nih an hmuh hna tikah e ka fa tung cang zei tiah zeitluk in dah an ka bochan, zeitluk in dah an ka hmuan kan an hna ngam timi thinlung neihter kho ding khan kan pasal hna nan thinlung nan ruahnak vialte zong nan i pek bantuk khan khuanu khuapa u le nau vialte nih bochan tlak pasal ṭha si timi te kha donghnak caah bu he ka bia ka donghter tampi ka lawm. Kan i lawm. Ni lawm tuk. Saupi tampi na kan ruah. Ṭha tuk. Asia cu donghnak lei kan kal ko lai. Update kan hrelmi um seh le update kan van pe lai i cucun donghnak tuahnak in caan kan donghter lai. Kuvan update na nei maw? Hodah update pe lai? Nangmah update na nei maw kan ti cu? Okay, ma na ka ti. Hello, kha siseh. Si, atu ah kan van chim cuahmah Thantlang ah thil cangmi zong van theih cuahmah a si. Uh, Pi Nufam Tlangpi Thantlang dirpinak ding caah dollar 100, Pi Zai Doi Tikir Thantlang dirkamnak ding caah dollar 100. Cucu update ka van tuah khawhmi si i nihin ah hin kut a samhtu hna thongkhat a si Australia lei in thongkhat ah nan pek kan i lawm taktak khi si. Ka si sio Pu Mawi. Hello, kan i lawm Dr. Boy. Nangmah na neihmi update cun van tuah ta law. Te van lut chap mi cu tluang Pu Tial Cung Songa zenkuan cawknak caah Pu Tluang Za Hnin kan vaurawng nungak pawl coffee dinnak caah ti le dollar 50 le tu hi thai zing ka coffee nan rak din hau na nan zong duh lo zong le ti atu zan i a rak lut mi hi thongkhat le thum si van kan te deuh rua tu na na ka te rua ka ti kan te deuh rua tu hi than in kut beng nak lom ta na si mu. Kan i lawm taktak petu vialte nan cungah kei kha zakhat si. Siseh, atu cu donghnak kan tuah cang lai. Atu zan thi yang yang kha donghnak cu na tuah kho ko lai dah tiah ka ruah le donghnak tu nangmah nih van kan tuah piak law. Pu Bawi chikkhat yang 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 nih a tuah lai te ah mu. Tlam a tlin i caan a ṭhat ko si ahcun thaizing hi Evan Tluang Thang nih a kan ṭhutpi lai. Amah hi atu i a lang lo. A ṭhu thiam ai lo. Thaizan cu thaizan cu ve si. Thaizan cu IRF timi biaknak lei zalonnak ca i a kan tlang a kan a kan chimrel piaktu group an si la. Oh. Oh, mah ti si cun ka hei let hau lai cu. Thaizan kha a ṭhu thiam lai lo vai van chuak chuak ko hmanh. Oh. Oh. International Religion Hmaizar hmaizar zan lo lei ah ti ko. Freedom ti ma si cu ma si cu IRF timi i hika DC ummi zung ah a kan chimrel piaktu hna hmurka kan ngai la cucu atu i kan miphun biaknak lei i an kan tuahto ning pawl hi zapi nih kan theih khawh ve nak hnga dingah khan a kan chimrel piaktu hna an si. Cu hna cu te la. A se Pu Bawi atu Evan cu nan na chawn cang te. Atu kan van i check duah ma la tu kha zarh hnih cu cin hrawng van ka chim teo ti ko kha ta. Oh. Eh, tu kha vaya tu kha that lo cha khan. Vaya Vaurawng nungak pawl nan ṭa ṭa nih khan tu van thawh le ani hi donghnak khar tu sa mang sile van chim tau hong dek. Makha chim kha keimah ka ka he ram bik rua ka ti. Ah si van chim ne si acun. Sihmu tlangval Tawk Hnin Ceu. Oh, dollar 100 mu. Kan i lawm. Dih maw? Dih. Okay, siseh law tuzing zong Pathian nih nan malei cun zan si kan malei cun zing si le Pathian nih caan ṭha kan pek le kan i lawm tuk hringhran tuzan ah caan caan ṭha sunglawi taktak manh lo tuk bu in a kan petu ka pa Bawi Bik pa siseh GTRO lei in ka ukap siseh nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlawn chuah chin hna seh a rian nan ṭuannak siseh ram le miphun caah nan i pumpeknak kan i lawm tuk hringhran. Hmailei caan zongah bantuk tein rak kan zuam piak cuahmah rih ko u timi kha van sawm chih kan duhmi hna si. Tuzan ah vaurawng taklawng in an kir sual lai tiah phaisa tampi rak thotu nan dihlak cang kan i lawm. Zan fatin te rak thotu nan ba tuk cang ko lai sinatein kan miphun le kan ram caah i zuam cuahmah ko hna usih. Kan dam ahcun rianṭuan caan a tampi ko. Atu cu caan ṭha hi hmuh har tuk ca khan caan ṭha kan hmuhmi chung tete in Pathian nih chaw le va kan pekmi te kha kan ram sersiamnak ca hmang cuahmah rih ko hna usih timi kha kan sawm chih kan duh hna. Thaizan lei zongah tampi in kan taklawng kirter lo tein Pu Alex hna kha tuzan kha taklawng in nan kirter le thaizan lei ca ho man taklawng kir lo ding bak in khan van i zuam hna usih, timhtuahnak rak nei cia hna usih timi kha van chim chi ka duh. Calong salo tuzan arfi kan rel lo, thaizan caah tam tak in kan i chiah ruangah si, rak kan theithiam law. Arfi a kan petu chawlava a rak thotu nan dihlak cong kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih a let za in thlaw in chuah hram hna seh ti kha van chim ka duh. Tuzan vaurawng nungak pawl thu tu hla dawh dawh an aw Pathian nih a pekmi hna ram le miphun caah kan hman piak tu Pathian caah kan hman piak tu Biakku Betty ka u Chin te nan dihlak cungah kan i lawm. Adang u Jenny le Van Hlei Sung Mercy an dihlak cung zong kan i lawm. Pu Mawi Van Dr. Alex Pu Thawng fatin te a rak ṭhutu nan dihlak cahan kan i lawm tuk hringhran. Nan mah hi um hna u law e vawlei hi a rawk bak la ti hau nan hna cu buar tuk lem hna u law mu le mah tete nan zia hi ṭhin hlah u. Nan tha bat tuk ko bu te zong nan van i hnek lengmang le nan van i hnek ṭualmal mi thei par tete hi kan ei cuahmah. Kan i lawm tuk. Pathian nih nun khuasaunak kan damnak te ko hna seh ti kha van chim ka duh. Siseh law dihlak cungah kan i lawm. A rak kan zohtu kan chim khawh lomi kan i lawmhnak vialte tiang in kan i lawm timi kha van chim ka duh la. A kan zohtu mipi vialte chun ṭha mung ṭha i tuahnak ding caah kan orhlei kut thir eh Dr. Boy. Lai hol lai phungtluk ah khan hmurfong bela timi kha rum kha ai pe ai pe kha si kha a theimi nungak pawl a theimi Hmurfong bela Hmurfong lo bela lo te si A si ahcun hlan tuan deuh ah khan a rak tangka rak thawh bal mi group te an rak um bal zeidah si kha nan thei ti maw? Ṭhahnem timi kha. Ṭhahnem ka tong pam pam chin ka tong tim kan ko. Oh. Zangfong ṭhahnem ti nan thei ti maw? Ila. Ah ya. Ah. Hei, Zangfong ṭhahnem. Zangfong ṭhahnem timi group ti do ho tangka nak thawh don kha o. Nu. Te tho e. Ah, Lai bia le hla in na chim rua ka ti si te. Oh, lai lai phung tuk do si cu. Murfong bela Zangfong ṭhahnem ti cu lai phung tuk si cu. Nan hmur a fon tuk ahcun bia tam tuk nan lak khawh la ti si. Nan thazaang a hlei ahcun ṭhahnem a ṭhahnem ngai la ti si le. Tunai kha bia ṭhahnem nawn na van chim le Pi Sui Ci Par Thinghual khua nih dollar 100 a van thawh le hmur cu cu hmur fong bela zang fong ṭhahnem ka van ti nak ti si le. Kut ben biadonghnak ka kan thar piak ti si. Tuk hlei a miak mi um ma ka chim thluahmah rih. Ya kan i lawm tuk hringhran cu cun pakhat te chawle va lawng in salo in thlacamnak he nifatin zan fatin kan ram caah mitthli tla in khupbil in thlacamtu nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. Nan thlacamnak Bawipa nih a kan leh cuahmah ko timi zong kha van chim chih ka duh. Siseh law a dih donghnak taktak ah chun ṭha mang ṭha i tawn kan vorh lei kuthlir ma bai tawn hau seh. Chun ṭha mang ṭha hau lo. Bye bye lo.